Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso Lulu o Iuni 18 2025. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua, ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului o le mamalu o le atunuu aemaise le malosi mafai ona faatino ai faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga Pinono. Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Soalii. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Sagale Tuilaepa ma Faiupu, Reverend Awatama Tofaeono ma Katenari. Le susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma Jacinta, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma Saipeti. Matua Malolo Manumalo, Reverend Muliaga Telesoti ma Potofou. Pastor Iakopo Lama ma Aiga. Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Moana Tulolo Kapeteni Polokaivao ma Petala. Paia o Aiga ma Tama. Le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatu i Tootoo Faleula Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo o Samoa, lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano o Valetoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, le Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki, ae o le Fomai foi o le Tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti, Aiono Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian. Polofesa o le Tofa Manino a o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau, le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau, Faamoe Tauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rosemary. Le Faasalauta o le Aiga Sa Tuamafono ma le maleifua mai lenei taeao fou i lau Afioga i le Sao, Leota Suatele, lau Afioga foi Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Bifen Tufele. Superhero o le tatou polokalame i lau Afioga i le Alii Faipule, Lealailepule Matafeo Tupuola Fepuleai, Tuaupepe Lealailemanua Lealaileauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri ma le faletua, good morning. Le Afioga ia Lilo, Lilo Maiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii. Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo mai Sini, Ausetalia. Le susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo mai Sini. Le Malu Mafafagu le Alamisa ma le nofo a alo mai Melepone. Tupai o le Vaililigi Mau Moananu Marina ma le nofo a alo mai Sini. Malo lava le soifua manuia lenei taeao fou ia te outou uma. Faamanuia le Atua i faiva ma tiute o lenei aso, faamanuia foi le Atua i pisinisi o lo o galulue ai. Tai lagolago malosi mai i le tatou polokalame le Maota Samoa o Viiga o le Atua. E a le maleifua mai o le ao sinasina si o tatou atunuu i lenei taeao fou. I nai tamā ma tinā matutua Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Mauga Mu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Lofi Polepa Tuu ma Viena. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, malo le soifua manuia. Telesia Sekolasi Tikato'o, malo tatalo Telesia. Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalavaau Tiotio i Nuuese Paula Banks. Pepe Siitia Epa Lesina Leavai, good morning Maria Akiau. Tuala Maria Blakelock Galuafi Saufo'i Vila Wano. Faaiu Faamau Moana Ekeloma Foketi Siamoa Evo Aiofaiva Rosalia Mu Popomila Feileu Telesia Sanele Afoa. Magalo le soifua manuia ia te outou tinā matutua o lenei polokalame. Faafetai foi i le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili aemaise le Vaega Faaupufai. Gafopula Saluatelemo ma Susana, malo le soifua maua. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le faletua ia Julia. Good morning, Julia. Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota. Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning. Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio, Faasavalu ma Faalogo Felila. Masoe Loloane Misa Maoli, Faumuina Lealali Auvaa Malita, Papa o Alii Paulo Ioane ma Akenese, Leifi Ioane Tuumatavaga, Upu Atua Tavaga ma Sunema. Good morning, Sunema. Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Mati Malaga o Ma, Sua Pentito Le Mutu Gauta Brown Matina, Lolo Mataua ma Pauli Ului ma Gafosefulu. Paliitele Moagututia Punaolo Tago ma le faletua Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa. Tuala tao uma le lua Alesio Mulipola. Tuala ia a o e mafuta mai Samoa. Ia, malo lava le soifua manuia, manuia foi au fuafuaga o lo o feagai ai Samoa. Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafuasua ma Roini, Amituanai Fia ai le Toa Tulifau ma Kika Vaiaoge. RJS, good morning, Stevie Upati, le Lomiga, malo le soifua manuia le Lomiga. Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona Solomona, Galumalemana Taufaiula me Kingi le Aupepe, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapua'i Kuka, maise foi le faletua ia Moana ma le nofoa-alo. Good morning, Moana. Maumau Salafa ona sa'i tuufaanatu Eti Maulalo, Braces Lagi Aiang, Selina Aligna Hill, Sala Kulakita Tuala, Maria Sione Tusa, Onsi Faalogo Lelei, Veronica Asamiu, Petonia Salele, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Laga Aia Pele Sauma, Lapa Kolisi Leota ma le faletua, ma le tausi. Le faletua ia Faaumu Tali Elive ma le nofoa-alo, Lucy Pautalo Sewaluga ma Maliu Mai. Good morning, Ianeta Motunuu. Taua Fesili Amituanai Malisi, Tupuola Berenice Anau ma le faletua Le Vave ma Monica Pale Smith Afa Malau Brown, Vaea ma Janet Langshu, le susuga ia Taula Papa Amata Fai a Vito Iosefo ma Susana, Misa Laau ma Situila P. Weaver. Good morning, P. Weaver. Robert Peterson, Dwayne So'oalo Tiatia, Faumuina Powesi Tagiilima ma Tania, Niu ma le Kaumevaloia Pasui Mulivai ma le Tausi, le Fauvao Tuuaga Seata ma le faletua ia Lisa Solema Leipen, Joseph Meafua Matina, good morning. Taateo Fatialofa, Umnasa Vainalepa, Kate Jelson Kuka ma le faletua, Mainuu Mainuoti, Faumuina Sefo Sione ma Alapama, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua Papa Sama, good morning, Papa. Le Auanae ma le faletua ia Lina Tiuli, le faletua ia Leata Tavale Auelua, good morning, Leata. Vui Vauelese ma le faletua ia Vaiauma, afioga ia Talega ia Namulau'ulu ma le faletua le afioga ia Tauaa le Toa Pelepesite Tamasone, Aumua Pita le Aututu Manuleleua, Taliaoa Puleloto Vaotuua, Olomanu Musini ma le faletua, Salapo Elifasa Sopi ma Faaiuga, Poasa Magolua ma Ruta. Ia, aemaise le tapuaiga si a matou Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau afioga Sua Filigari Mauliuli, Talega i le Falefitu ia Liuliugatā le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart o le Afoa ma Elisapeta Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofoa-alo, Taumanu Pepe Sopo Tafea Mali'i Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki. Malo le soifua manuia. Lau fetalaiga Samau le Atigaga Solitamalii Timani Samau, my best, aemaise le tausi aulelei ia Manaia ma le aiga alii. Faamanuia le Atua i pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Faafetai foi Samau, ia, le agalelei mai le faigamalaga, faafetai mo le faaoso, faamanuia tele le Atua. Ia, aemaise le mafuta mai o nisi i luga o peau ma galugalu o le ea i le tatou api o foliga aemaise foi le tatou YouTube. Faamalo le soifua manuia ia te outou uma lava. E i ai nisi o nai aiga ua alafai mai foi i lenei taeao i faanoanoaga ona o le faigamalaga a le maliu ma le oti ua afea ai foi nai aiga. Tau ia ina ia agalelei le Atua ia te outou uma, faamafanafanaina e le Atua outou finagalo faavauvau ona o le toesea ai o e pele ma mamae i loto ma finagalo. Tau ia ina ia maua ni outou finagalo lelei, aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. E ui lava i so tatou lagona e fia mafuta pea, ia a o le pule o le Atua e fai le matua, fai foi le moto, ae talosia ia ia oo mai le taimi o le valaau a le Atua, ia a o faapena ona tatou faia lona finagalo. E a lea o le faatupu o le filemu i totonu o tatou aiga, aemaise o mafutaga ma atunuu ma nuu ma afioaga, ia aemaise lea o lou mulimulitaia o ana poloaiga e pei ona aumai tatou te tausia ma tatou savavali ai. Ia saga faamafanafanaina e le Atua outou finagalo faavauvau. Luga o le matou api o foliga lea ua mafuta mai Filomena Mulipola mai i Melepone. Malo lava le soifua manuia, aemaise foi le afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao, mafuta mai Utah i Amerika. Filemoni, malo lava le soifua maua i lenei taeao ia Seuaia Maseia, lea foi ia Seuai, Seuai Maseia, Maaseia, lea foi mafuta mai lenei taeao. E mafuta mai la i Samoa i Tuanai. Ia malo le soifua manuia, Seuai Maasela i lenei taeao fou. Siegfried and Koleti Janki, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Alisa Taupule, lea foi ua mafuta mai i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia ia Vaolele Fetuli, lea foi ua mafuta mai i le tatou api o foliga i lenei taeao fou. Seela Tupu Filipo, malo lava le soifua maua i lenei taeao, faafetai foi faafeiloai mai. Fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moss, ia malo lava le tapuai, malo foi le soifua maua lau fetalaiga Gafo. Fagalilo Samuelu Alopopo Tuavao, lea foi ua mafuta mai i lenei taeao. Malo lava le soifua manuia, faafetai le mafuta mai, faafetai foi faafeiloai mai. Pani Patea, lea foi ua mafuta mai, viia le Atua, manuia lou aso. Aemaise foi le faletua ia Toa Mataio, mafuta mai i Kuiniselani, faafetai. Sinalei Burton, mafuta mai Kalaisete, ia faafetai mafuta mai i lau afioga i le faletua, le aao tusitusi foi o le mafutaga malosi mai Kalaisete. Faafetai ia Petelo Ioane lea mafuta mai, pea foi ia Leotele i Nuuese, lea Lea Osiosiolagi, lea foi ua mafuta mai lenei taeao, faafetai tele. Doreen Misa, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, faafetai le mafuta mai. Le afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, lea foi ua mafuta mai lenei taeao, viia le Atua, manuia le lua aso ma afioga foi ia i si ou alii. Heni Uelese, faafetai le mafuta mai. Brenda Mauigoa, faafetai le mafuta mai i Kuiniselani, Niu Sila, i le afioga i le faletua i Kuiniselani, i Brisbane. Faapea foi le tama malolo manumalo ia Muliagatele Soti, lea mafuta mai i Aukilani, Niu Sila, faafetai le mafuta mai. Josia Leau, malo le soifua manuia. Herman Loto, lea foi ua mafuta mai lenei taeao. Ia, o le matou autusitusi lea, mafai ona tatou feiloai i lenei taeao fou. Ae o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai foi ma alofaaga ma tatou feiloai ai i lenei taeao fou ua tapenaina e le Atua mo oe ma au. Yesu e, Yesu e, o te. 28 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Tatou feiloai fiafia i lenei taeao fou. Ia, ua tapenaina ma saunia i le Atua e faaopoopo atu le faitau aofa'i o aso o lo outou soifua, aemaise foi se ola vaivai o lenei aufaigaluega. Ia, o ananafi lea na ou taunuu mai ai nei tatou ofisa faasalalau. Ia, manaia lava si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Ia, taunuu atu lava i lena vaiaso, ia, manaia, amata atu lava le manaia i le tilotilo i Faleolo e tau lava i Apia i Moamoa le mea na ou alu i le mea na ou te nofo ai. Ia, o sina tala puupuu mai foi i se tatou Malo o Samoa, ia, manaia ia o lata faalogologo. Ou te talitonu foi ua tea, ua alu ese le ao pogisa lea sa i luga, sa faamalumalu i luga o le tatou atunuu. Ona o le taitaia pea lea e tatou e se faigamalo, soli faavae ma soli le Tulafono. Ua taape nei la ma faataape le faigamalo, soli faavae, soli Tulafono. Ia pei ua toe matala ese ai se malaia i lau au lava ia iloa ma au au foi upu. Pei ua toe matala ma alu ese ai se malaia sa faamalumalu mai i luga i si o tatou atunuu. Ia, ua na o le laugaina lava o le upu o le fiafia ma le upu lelei, ia ma faatusatusa i taitai. Aua o le vaiaso lea na tea nei le aso Sa, ia, na ou sau ai e fai mai le polokalame a le toeaina, faamamafaina foi la ia taitai, taitai lea lava sa taumafai lava le afioga i le Taitai Sili e faitau mai le Tusi Paia, faitau mai ia le Tusi Paia, ia ona i ai le lagona e lagona faa-ekalesia foi lea Katoliko, e pau lava, e faatasi, e faatasi lava i le tausaga na faitauina le tusi lea pe laugaina foi le tusi lea mai le tausaga atoa. Sa ou alu foi la i le matou ekalesia i le matou nuu, na ou, aua e na o le lua lava fale e va ai le matou fale ma le malumalu ekalesia Katoliko i le matou nuu i Salailua. Ia a o au, ou te lotu i o i Ekalesia EFKS, o le ekalesia lava lena a le matou aiga. Ia, ou fai atu loa, a lea la e tuli mai le vaa o le tasi le vaa. Ae le sau la i le mamao i tua o le matou nuu, i sau i Salelologa, e ta ma le 1 le itula e te malaga mai ai i tua o le matou nuu e tau i Salelologa. Ae afai la e te sau foi lele e te tulituli maia le vaa, ia o lona uiga pe a ma le 35 minute pe o le 45 foi minute pe afai ua matuai e saoasaoa lava. Ae a e sau lava oe mai la faatulagaina e a ma le itula e sau ai i le matou nuu. Ia, ou fai atu loa i le matou aiga, ia se i ou alu i le ekalesia lea e talosia ai le ma faigamalaga ma le uso i, e lelei i i si ekalesia lea a matou e vave. Ia, alu atu ai loa lea, ia manaia ia foi o le lauga a le faifeau, a le patele, lauga lava i taitai. E le faapea la ua faapitoa na o se lauga i le taitai o le Malo, leai. Aumai uma lava e le faifeau ia le patele ia ituaiga o taitai. Ia, ae pei ua faapitoa loa la le lauga i taitai o le Malo ona o le tulaga lea ua i ai nei, tulaga leaga lea ua i ai le Malo, ua fetuiai, ua se taitaliga foi i totonu o le Palemene i felafolafoaiga, mea uma lava faapena. Ua a nei la? Ia o lea ua malepe. Manaia lava le lauga a le Aposetolo, ia le afioga ia Patele. Ia, o lea foi na ou faalogologo foi i le ae ou toe sau loa lea i le afioga i le Taitai Sili e fai lana polokalame i le Aso Sa, Ia faalogo atu foi, ia, o le tusi lava lea e tasi lea le talaia ai nei le talalelei o lea foi Aso Sa. Ia lea foi na taumafai e faitau mai, ia ma fai ai foi lagona ma manatu, o le taua ia o lou tofiga faataitai pe afai o oe o le a avea oe ma taitai. Taitai o se mafutaga, taitai o se ekalesia, taitai o se aiga, taitai o se nuu, taitai o le Malo. Ia so o se ituaiga taitai lava o le mea o le a taua ou tofiga faataitai. E pei la o le uiga lena o lau au ia faamatalaga i Samoa, se pei ua leai se mea ua tupu i Samoa, pei ua uma, ua uma ua leai se faigamalo lea sa pei e taitaia faahitila mai le tatou atunuu. Ia, a o lea ua toe taufetuli, a toe saili ia po o ai ni taitai lelei o le a tulai mai latou te taitaia le tatou Malo o Samoa. Ia, o le tulaga lena na i ai se tatou Malo o Samoa. A o le mativa lava ia, ia, e mativa e le tagolima, ia, ae maumea lava i latou o e tagolima. I lau au na ia vaavaai i ai. Matou aiga ia na ou alu i ai, ia, e le se aiga fiafiola le matou ia aiga i lau au ia vaavaai i e o lo o nonofo mai i le matou aiga, aua e lua matou fale, o matou, ia, o le fale o le uncle o lou tinā ma lana ia fanau, ia, ma le fale o le aunty o lou tinā ma lana ia foi fanau. Ua tusa o latou, o matou tinā e tutusa ma tagata ia e totoe mai nei o le matou aiga, ia, a o au, ia, e tutusa ma latou fanau. Ia, lau au lava ia vaavaai i matou aiga na e tolu, i matou puiaiga e tolu, ia, o lo o agalelei pea le Atua ma fesoasoani. Ia, o na fesoasoani, ia, o le tele lava o le fesoasoani atu a tatou i fafo i nei. Ia, atonu ma latou foi o e o lo o faigaluega i Samoa ma tulaga faapena. Ia, o lau au na ia tilotilo i ai i Samoa. Ia, na ou alu atu loa i inei i le Aso Lulu, ou alu loa e faauma lau resitala leaga ou te fia palota. E ala la ona ou alu ou te palota, leaga o maua lea ma te i luga o le mea lea o le tautala, le faailoa atu ma talaia atu pea o mea moni ma le faamaoni, o mea pepelo ma pepelo atili la e fai i Samoa. E tatau la ona ma o uma ma te palota, ma te ave le ma lagolago i le itu e ma te iloa e maua ia, ia, e manuia ai si o tatou Malo o Samoa, ia, ma latou taitaiga. Lea la ua uma ona ou alu atu, tiga lou vaivai i na aso, ou fai atu i lou uso, ta o ma si au fanau, tatou o i o se i faauma lau palota leaga ou te le lava sau i le ao i le vevela ma le tautulei. Ia, tiga na po ua tea le laalata i le 8 le taimi na ou taunuu ai i o faapea aua fai mai e tapuni i le 8. Ia, o le tautulei lava la e fai i o i tai la i Mulinuu. O i ina la e te alu e faauma ai lau resitala, ia, o ia le mamalu o le atunuu lea e resitala atu online. Ia, matou nofonofo lava lea ae sau loa le solo tele lava a le isi a nai toeaiina ma nai loomatutua foi ma le toatele foi o le au malolosi. Toe sau le latou solo e toe o i o i Tuanaimato, ia pe toe o i le TATTE. Ia ou faalogo atu, aisea a la ua tumu mai? Ou fai mai ia le tali a le isi tama, ia o i ia na o le vaega lea e apalai mai online. Fai mai le tali a le toeaina, oi sole, matua leaga tele foi, ua ta fia iloa foi la online. Ou fai atu lou fa, lona uiga la o le vaega atoa lava lea la e offline. Ia, o le tumutumu ia o faiga resitala a le mamalu o le atunuu. Ia o e o ae i lea faalapotopotoga tele e i ai, aua e lua potu. O le potu e te taunuu atu i ai ma le potu foi lea e ave i ai oe e pue ai ou ata ma tulaga faapena. Ia o lata faalogologo atu lava, aua ua iloa foi e tele au tala malie e fai. Ia, fai foi lea o au tala malie, o le mea foi ua sau le mole ae ua faigata foi le kola lea a le HRPP ua faasalalau mai. O lea ou te fia suea po o ai ia tagata e tumu ai i, pe o ni tagata o le HRPP po o tagata o le FAST. Ia, e leai lava la ma se isi na faapea mai, e, e pepe loa aga mea. Ia, ae leai, ua matou tapisa uma ai i le kola. Lea la o au lea ua ua faamalagaia le kola lenei, ia ona ou iloaina ai lea. Ia, a o le toatele lava ta te vaai atu lava la e ataata mai ma na ou iloa ai lea, o faalapotopotoga uma lava lea ua o atu e resitala ona o le kola. Ia, o alu atu foi lea i totonu, ae pue ou ata ma fai ou tamatamailima e 10. Ia, mataulia foi la, e le pei o tatou e fai potu foi ia, na o le sosoo ifo lava o le laulau e faalogo uma mai lava le isi tu i mea ia, fai mai loa le suesuega o au e le teine lea ua... Iliganoa, sa e palota muamua? Ou fai atu, ou te le i palota lava talu ona ou ola. Ae fai mai, ae aisea ua e naunau ai e te palota? Ou fai atu, ia a faafefea le kola? Aua a le omai e palota ma lagolago le kola e le, e le, e le, e le taunuu folafolaga ia ua fai mai nei e le HRPP. Ae ke vaai mai foi i le toe atu foi a le, a le matou uma ia i totonu i lona uiga, ua matua lagolagoina uma le kola. Kola lea ia le taimi lena la e le i palasi mai le tama o Pelega. Ia, o le molimau atu lena i ai. I le matou lava ia nuu i lau faalogologo i le matou nuu, ua matua HRPP uma lava le toatele, ona o le manaia o le faamanuiaga lea o le kola. Na ou fesili lea i le matou nuu, i isi na matou talanoa, ae fai mai, ia, ua 3 nei tausaga na o le tasi lava le matou sapelu, tulou lava le faafofoga mai a Samoa, na o le tasi lava le matou sapelu na maua. Ia, a o lou faalogologo, lea la faatoa alu loa la lau faatalatalanoaga o le toatele o le matou nuu. Ia, faapea mai loa laia lea o isi sa ou talanoaina, o le miliona lenei a le FAST, na tele ai ia le palota na maua i tatou nuu. Ona e faapea, o le a tuulima mai miliona ia matou, la a aumai tupe, la a aumai tupe ia matou. Ae e moi fua le ata, ia ua fiu e faatali le miliona, ia a o lea matou te molimau atu, o le matou aiga e le i oo mai i ai le tufa. E leai se matou mea na maua i le, e leai se matou mea na maua i le miliona lea. E i ai ia isi o matou e i Apia, ae ona e matai mai Samoa i Salailua i le matou nuu, lea la pei e fai, ae aumaiga le tufaga o le miliona, fai mai e fai ogaumu. Ia, faitau loa ma matai a lea vaega. Toeitiiti 10 matai, matai lava ia. E fai monotaga i totonu o le nuu, ae fai mai le tufaga o le miliona e fai ogaumu. Lona uiga o tagata e matua o matai uma nei e 10, ia o ia la lena o le a tau i ai le ogaumu o matai nei e 10. Ia, ona ou fai atu loa lea, ua outou vaavaai la i ai i le eseesega mo mea o le pepelo ma le mea o le talanoa i le mea moni. Lea ua fai mai ia le HRPP e tuu atu i le tagata, i le tagata. Lona uiga, e mai le pepe e tau i le tagata matua, tofu ma le $500 i le tausaga. E le i folafolaga mai e tuu atu ae faapea e omai e avatu ni sapelu ma ni mea faapena, ia a o isi o outou na, ia o lau au ia tala atu lena. Ua matua pelega atoa, ae toe pau atu loa ma le pelega i le aso Lulu, ia ua matua pelega atoa le matou ia nuu toe, toe a foi, toe kola atoa le matou nuu. Leaga o le faamanuiaga le mea. Ia o le a le mea e faapea, o le a le mea e mau, a o le faamatalaga la, i le Komiti lea a le Fono Faavae lea i le matou itumalo, matou itumalo e amata mai Taga e tau i Foalalo. E faapea, e apalai i totonu o le Komiti lea. Ia ua fai nei la apalai, ua talia nei ifoga le Komiti, e tumu i le aiga e tasi. Tasi le aiga e tumu ai le Komiti lea, lea a le matou ia nuu. Ia o le faamatalaga la, o le i vaai ai ou mata a o le faamatalaga aua ou te le lava alu foi lele vaavaai aua e moni foi ae tele le matou nuu faapea. Ia o le isi tamalii o le matou nuu matuai uma lelei e lavea i totonu o le Komiti lea, Ua uma lelei lava ona fai lona fale piliki i lapoa, a ua leva ona faiaoga e le maua ni mea faapea. Aua foi leaga e le lava ni tupe, le lava totogi. Ua uma ona fai lona fale piliki tele, toe fai ai ma lana pa povi, toe fai ai ma lana pa mamoe. O faamatalaga ia na aumai ia te au. A o le isi tamaitai o le Komiti lea, e faiaoga i aoga foi ia tulaga lua. Ua faamavae ma lana aoga ma lana faiaoga, ae ae faigaluega i le Komiti lea. O le faamatalaga, pe i uma, fai mai le upu lea ia te au, pe i uma lava aunty, e tai 30 i le $40 i le itula ia e totogi ai ia tagata ia faigaluega i i le fono faavae lea a le tatou itumalo. Ia ua outou faafofoga mai outou Samoa, a o nai faiaoga e maua o latou degree faiaoga ai i aoga maualuga, e i lalo uma o totogi o tagata nei. O le mea la lea lea ua alu i ai le tupe lea o le miliona, ua faamalie ai tagata ia e o e talai atu pea ia palota mo le FAST, palota mo le FAST, a o la e manuia ai na o latou. A o lea e fai mai le isi itu o le matou aiga ma le matou nuu, leaga o lau afioga toeitiiti lava matou aiga atoa i le matou nuu, e le i maua ni a latou mea i faamanuiaga ia, ae fai mai isi, o matou e 10, e 10 ia matai e fai monotaga i le nuu, ae tasi lava le sapelu na maua. Fai mai e alu o gaumu. Ia ua outou faafofoga mai la outou Samoa i le i le pepelu mataulia foi lea sa pisa ai lava le tatou polokalame, ia aemaise le atunuu o Samoa, ae leaga e leai ni leo, e leai ni leo e talai atu ai i fafo. Na ona tutu mai lava sii maualuga totogi o avetaavale. Ua maualuga le totogi o le avetaavale a Minisita ia a le Kapeneta nai lo le totogi o faiaoga ma fomai. Ea, e sao au Samoa i lau faafofoga, afai e sao le tala lea sa maualuga le totogi o avetaavale a tagata nei nai lo outou, palota i le mea sao, fai le mea sao, aua le, aua le, aua le palota i le aiga, palota i le mea sao. Leaga e te le alu ma lou aiga i le Malo o le lagi, e te tu lava oe mo oe. A lea foi ou te vaavaai atu, ia ua osooso mai foi tama Samoa ma fai mai ou te pepelo. Vaai oe, pau lava lea o le mea ou te le faia, ou te le pepelo. O au ou te tautala lava i le mea sao, aua foi e leai lava ma se isi ou te popole i ai au ia. O le Atua lava ma lana silafaga ou te popole i ai. A ou tautala atu lava e tiga, ia tiga ai fua aua leaga e amio leaga ma tala pepelo ia Samoa. Ae mo outou o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga ma le faafofoga mai foi i lenei taeao. Tau ia ina ia alofagia e le Atua le tou feagai ai pea ma gasegase o le tino. Faatuatua pea i le Atua ma tatalo e le aunoa i le Atua, auala mai lana faamalologa i so o se auala, le gata i fofo faa-Samoa, a o tausiga a alii ma tamaitai tausi soifua, ia a o le tatalo ia e le aunoa i le Atua, na ona fetalai lava ona i ai lea. Tau ia ina ia faaagalelei le Atua ma ia fesoasoani atu i mafatiaga o le tino. Tele mea ou te fia tautala i ai, ae se i faamuamua le tatou malu taeao, ia, aemaise le soifua matua o nai tama ma tina matutua. Viia le Atua ona o outou. Faafetai i outou finagalo matagofie sa faufau ai ma atiae ai si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Ia, o lo o manuia pea si o tatou atunuu i le alofa ma le tausiga o le tatou Atua. Le pese lea mo outou. Ua tele ua fai mai, ua leai sou fiafia i ai. O Iesu e leai se tasi na vaai i ai. Pe o ni tala fatu na ou faalogo ai, po o se mea moni ua faaalia mai. Na ua iloa i le ulu salamo ma e toe fo'i mai. Lou uso e, se i e vaai i le iuga ua oo mai, nei e tagi mai, a ua e tuai. O mai, tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai. Kerisiano, mataala ma e sauniuni. tagata ua oo mai le matelaina i le fia aai o ge faamai mafui e mafae le i masani ai. Faailoga na e te talitonu ai ua e faitotoa lona toe afio mai. Liliu nei loa i le Atua Salamo ma e toe fo'i mai. Lou uso e se e vaai i le iuga ua oo mai nei e leai i le la o ai o mai. Tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai. Kerisiano mataala ma e sauniuni ai mamalolosi au le faavaivai. Mamalolosi au le faavaivai. Faamalolosi au le faavaivai. Kerisiano mataala ma e sauniuni ai mamalolosi au le faavaivai. Taala ma e sauniuni ai mamalolosi au le faavaivai. O mai tatou vaavaai i faailoga ua tutupu e iloa ai lona toe afio mai. Kerisiano mataala ma e sauniuni ai mamalolosi au le faavaivai. Kerisiano mataala ma e sauniuni ai mamalolosi au le faavaivai. Kerisiano mataala ma e sauniuni ai mamalolosi au le faavaivai. Au le faavaivai. Au le faavaivai. Au le faavaivai. Toe 8 minute ona tā lea o le itula e 8 i Sini Ausetalia. Le viiga o le Atua e momoli atu ai alofaaga i le taotaomia i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga nisi o le mamalu o le atunuu, maise le soifua matua o nai tamā ma tinā matua, tapenaina e le susuga i le ia Pastor Manuia Samuelu, ia ua fuli mai foi lona ia tua ma lenei lalolagi, ia a o loo tumau pea ana galuega lelei o le peseina ma fatufatuina o viiga o le Atua. Lea ua mafuta mai le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Malo le soifua manuia i lenei itula o le taeao Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi manuia, Ainuu, malo foi le malaga manuia. Talitonu foi lea ua silamio foi le mamalu o le atunuu i le foi mo le avanoa tatou te faatasi ai foi le tatou polokalame masani. Ia, mua foi ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga vavalalata i lenei taeao matagofie. Ia, le agaga lena Ainuu, malo lava le usu, malo foi le faamalosi, ia malo foi le tautua atunuu ma le faaaloalo. Ia, tatou taufai faamalo i le alofa o le Atua Toleafoa, faafetai foi le tapuai i lau afioga i le Tapaau Faasisina, aemaise foi le maualuga o le tatou polokalame tupu ma ee, polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia, ae manuia le malu taeao Toleafoa. Faafetai lava Ainuu. Ia, ou te talitonu o le a tatou agai loa i le tatou malu faaleagaga e pei ona masani ai. Lea ou te toe faatalofa ma faafeiloai atu i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei taeao i le maleifua mai i le soifua maua ma le lagi mamaina ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, Atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou tusi faitau mo lenei taeao, maua mai lea le tusi a Teuteronome, lona mataupu e 29, faitauina le fuaiupu e 29 faamolemole Ainuu. Oi le Alii lo tatou Atua mea lilo, a o mea ua faailoa mai, o ia te i tatou ia ma ia tatou whanau, ma tatou whanau e faavavau, ina ia faia i tatou o upu uma o lenei Tulafono. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia. O le tatou tusi faitau ua fai lea ma autu, autu ai se mafaufauga faaleagaga tama ma tina i le tatou faasoa i lenei taeao. O le Alii lo tatou Atua, mea lilo a o mea uma e faailoa mai, o ia ia tatou, ia ma tatou whanau e faavavau, ina ia faia e tatou o upu uma o lenei Tulafono. O le fesili e aumai ai fafo le taua o le tatou tusi faitau. Maua ai foi le upu o le Alii ma le agaga mo le tatou faasoa i lenei taeao. Aisea e tupu ai mea leaga i tagata lelei? Aisea e tupu ai mea leaga i tagata lelei? O le a se manatu, a o le a se faasoa i lenei fesili? Manaia le tatou fesili. Ou te iloa tatou uma lava e tofu ma le tali. Aisea e tupu ai mea leaga i tagata lelei? E mafai foi ona faapea le fesili, aisea ua faatagaina ai e le Atua ona tutupu nei mea leaga i tagata lelei? Ia, aua lea tatou te feeseeseai ia Tutuila ma Ape i le tele o taimi. Ia, la e fai mai isi e lelei ia pai, ia la e tilotilo atu ia tatou na matua leaga fai lava. A la foi tilotilo tatou ia e lelei tatou, ae tilotilo mai foi o matua leaga fai lava. Ae e le maua se tonu o na mea, e maua le tonu pe a tatou o i le Afioga Paia i le Atua. Tulituli pea la le agaga o le tatou faasoa. Aisea mea e tutupu ai ia fita ma mea leaga i tagata lelei? A tutupu nei ni mea leaga, e masani lava ona tatou fesili, aisea? Po o le a lava le mea ua inoino ai le Atua ia tatou? Pei o foliga mai na le tele o fesili ae leai ni tali. O le taua ia o le fesili lea ia te au. A tupu ni mea leaga i tagata lelei, e i ai lava lagona na, po o le mea ea ua le fiafia le Atua ia i tatou. Tai pei o le ata lea e taatia mai ia i tatou i le taimi lenei. Le vevesiga lea e tupu nei, e i ai lava lagona faapea o le mea ea ua faasalaina tatou e le Atua. O mea uma faapena ma lagona na e tupu mai i taimi faapenei po o taimi faapena. A tutupu la ni mea leaga i tagata leaga, e tele ona tatou faapea ifo, e ai lava le leaga le leaga, e mulimuli lava le leaga i le tagata amio leaga. O lagona na pe afai e tagata leaga ni mea leaga. Ae afai loa ni tagata tutupu loa ni mea leaga i tagata lelei, o i la i ai le eseesega, lea e i ai le tatou fesili i lenei taeao. Ae faapefea la tagata lelei pe a tupu ai ni faigata po o ni mea leaga? O lona uiga o le a tupu ifo le le mautonu, le ita ma le lagona toilalo. Ia, o nai manatu na e amata ai le tatou faasoa tama ma tina. Ae tatou o i le Afioga Paia i le Atua e aumai ai se tali faanofo filemu i tatou i lenei taeao. Na o se vaega o le tali e mafai ona tatou vaaia, lea e fai mai ai le tatou tusi faitau i lenei taeao, o mea lilo o lo o ia Ieova lea. Lona uiga, o mea la ia, nei le Atua. O le taua lena. E ui lava i nei mea uma ma nei mea faigata ma nei vesiga tatou te i ai, e tasi lava le mea mautinoa o lo o lotolotoi ai le alofa o le Atua i totonu ia i tatou. Pele le taua. Po o fea e fetaloloai ai le vevesiga, po o fea e fetaloloai ai le eseesega ma le femisaga lea e i ai i taimi lenei, ia po o mea e tasi le mea mautinoa o lo o i ai le alofa o le Atua. E le mafai i ni upu ona faamatalaina le alofa o le Atua ia i tatou. Ai, aua ne i galo. Po o le a lou leaga i fea? Po o le a lou faigata i fea? O lea lava ua faamautinoa mai lenei taeao i le tatou faasoa, o lo o lototoi le alofa o le Atua i totonu ia i tatou taitoatasi. O le alofa o le Atua e matua loloto lava e le mafai ona tatou malamalama ai. O se alofa e paia ma e sili atu nai lo fua faale-mafaufau lea e i ai tatou. I lou mafaufau i le alofa o le Atua, leai e sili atu. Ma o lena foi alofa e manao le Atua e aumai tatou i le filemu i taimi leaga. Ia lea la ua tatou oo tonu lava i le mea e nofo filemu ai o tatou mafaufauga ma le tatou savaliga. O le alofa lea o le Atua, e manao le Atua e aumai ia i tatou i le filemu i taimi leaga ma taimi faigata. Lea la ua tatou i ai i le taimi lenei. Taimi louloua o le tatou atunuu. Taimi faigata. A o le taimi lena e manao ai le Atua e aumai ai le filemu ia i tatou. E manao e aumai ia i tatou le faamafanafana po o le faamafanafanaga i taimi matautia. Ia, ua tatou oo i taimi matautia. Ua le iloa e le tagata le va ma faifeau, ua le iloa e isi faifeau le va ma tagata lotu. O isi faifeau, e faapena foi tatou nuu, faapena foi taitai i totonu o tatou nuu. Ia o nai taitai o le tatou Malo, ia e faapena foi. O le Atua, o le Atua amiotonu, o le Atua e alofa mutimutivale, o le Atua na te tuuina mai ia i tatou le saolotoga e tatou te filifili ai. O mea uma ia e tuu mai e le Atua ia i tatou, e faaaoga ai o tatou mafaufau. E masani ona tatou manatu ifo lava o tatou, o tatou ni tagata lelei. Ia taumamao ese ma na lagona. Aua o le mea moni lava, o i tatou ni tagata fouvale ma le agasala i luma o le Atua. O ni mafaufau ifo faapea o tatou o tagata lelei, leai. Pau lava le mea na tatou savavali, o le Atua e faamasino. O le mea tonu lava lena na oo mai ai le leaga ma mafatiaga i le lalolagi ona o manatu faapena. O le mea sao lava, o a tatou agasala e aveesea ai tatou mai le filemu. Po o le a le manaia o se mea, e agasala loa ua aveese le filemu. O le sao ia. O le sao ia ma le tonu ma le amiotonu o Afioga a le Atua. E masani ona tatou manatu o le filemu, o le leai lea o ni faafitauli. Ae o le filemu, o le faatasi mai lea o Iesu, o tatou mafaufauga lena. Ae sao. E le faagaloina ia i tatou e pe le galo e le Atua tatou pe a tuua na o tatou e taulimaina ni mea leaga. Taimi lava e tupu ai ni faafitauli ia i tatou, taimi lena la ua i ai le Atua. E ese le taua. O le mafuaaga tonu lava lena na auina mai ai Iesu Keriso e le Atua e maliu ma toe tu e laveai tatou mai le agasala. Ma talepe le pa pupuni ua faia le agasala i le va o tatou ma lo tatou Atua. E ese le taua o ia lagona ma ia manatu e faamanatu pea ia i tatou o lo o fetalai mai le Atua ia i tatou, ia tatou faapena ona fai. Ma toe suia le ala e tatou te o ai, ma aumai le Atua ma tatou mafuta ai ma ia i le aso atalii. Atonu e te malamalama i mea uma i le taimi nei. Atonu foi e te le malamalama foi i mea uma foi i le taimi nei. Ma e leai ni faamaoniaga o nei mea, seiavagana ai lenei e finagalo le Atua e faatasi ma oe, e le gata i le aso ae mo le faavavau. Ia o le tatou faasoa lena, tama ma tina matutua. I le taua o mafaufauga, o manatu, o faaosofiaga, aemaise pe a tatou faatasi ma Iesu i le tatou faasoa. E le lava upu e momoli atu ai, ae faamoemoe le Agaga Paia na te faapena ona faatupuina. O lea tatou te i luga i taimi faigata, taimi o le feitaga'i ma le felotoleaga'i, taimi o le tautulei, aemaise lava le taimi o le tautuva'i, lea tatou te i ai i le taimi nei. Ia lea ua tatou vaavaai, vaavaai atu i le alofa o le Atua. Taimi e tutupu ai mea nei, taimi na e sau ai le Atua ma lana filemu, lea la tatou agai i ai. Le ala foi lena e malo, malo le mafuta i le tatou Malo faaleagaga. E tali mai lava le Atua, e ui ina feita mai tagata ma le fiafia mai tatou, ae tatou faasoa pea i le tatou malolosi. Ia, e sefe mai foi ma latou ia, tatou o tutusa faatasi, e tatou maua le loto faamagalo, faamagalo i nai uso ma tuafafine e faifai mai ma le malamalama mai, tatou faamagalo. Tatou maua le agaga o le onosai, tatou maua foi le agaga o le faapalepale, tatou te taunuu i le tini ma le fiafia pe a tuu le tatou faamoemoega i le Atua, aemaise Lana Afioga Paia le Atua o lo o tatou faasoa i lea taeao ma lea taeao ma lea taeao. Malo le faafofoga, malo le faalogologo. Mike, ma se viiga o le Atua, faapena ona taualuga ai le tatou malu faaleagaga ma faamaualuga ai pea le viiga o le Atua ma le faaaloalo lava. 10 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia EFKS mai Canterbury, momoli atu ai. Ia, ma salani ai foi le Afioga Paia a le Atua e pei ona mai Meandroid i le lalo o le taitaiga i le susuga i le Toeaina ia Simeona Taefu ma le faletua ia Alofa ma le maualuga o le Ekalesia EFKS i Meandroid, e salani ai le Afioga Paia a le Atua e pei ona faafogafoga i ai lenei taeao. Ae fai mai le faalauaitele a le tama malolo manumalo ia Reverend Muliagatele Soti, o puapuaga e tele tatou te sao atu ai le manuia e faavavau ua saunia e le Atua mo i tatou. O puapuaga e tofotofoina ai tatou e le Atua pe a tatou tutumau ma talitonu ia te ia. O ia lo tatou fesoasoani silisili i taimi o puapuaga. Pau lava o lea ia tatou tutumau ma le lē faagaeetia, ia alualu lo tatou faamalosi i le Alii ma le lē aunoa. Ia, o le faamalosi lena faalauaitele ai foi le taumafai atu o le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa mo le tatou malu taeao, taialaina ai lo tatou taeao i lenei aso mai le Alii. Ua maua atanoa. Lea ua mafuta mai le ataatanoa a le Telesa Crichton i luga o le tatou ala laina. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le ataatanoa a le Telesa. Malo le soifua manuia, malo le folau i lagima. Ia, malo foi le onosai ataatanoa. Malo. Ia, faafetai lava lau Afioga Nu'u, faapena foi ona faatalofa i le paia maualuga o le tatou atunuu i lenei taeao i tupu ma ee. Ia, e le gata i lea, ia, o fea lava se tafa o le lalolagi o lo o e faafogafoga mai ai i lenei taeao, ia, malo le soifua ma le lagi e mama, ia viia pea le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi, ia, i lana pule faasoifua i o tatou feiloai ai foi i lenei foi taeao fou. E faapena ona ou faatalofa atu foi i lau Afioga Nu'u ona o le faigamalaga sa alo atu i ai, ia, i nai aso ua mavae, ia, e faaviia le Alii o lea ua toe feiloai ia foi i Ausetalia. O le viiga lena i le Atua. Ia, e faafetai foi i le tapuaiga a le tatou atunuu, ia, ua mafai ai foi ona tatou feiloai, ia, i le tatou polokalame i lenei taeao. Faapena foi, ia, i nisi foi o paaga le tatou polokalame, ia, o lo o mafai pea ona faafogafoga mai i luga o le leitio le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia, ua feiloai ai lagi e mama ma le soifua maua i lenei foi taeao fou. Ae malo lava le malaga manuia lau Afioga ae Nu'u, faapena foi ona ou faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa i lenei taeao. Malo le soifua. Ia, tatou tau fai faamalo lava ataatanoa le Telesa Crichton mo le agalelei o le Atua e ui lava ina vaai e le o vaaia lou o foliga aulelei ataatanoa le Telesa ma le lalelei, ia, ae e faalogo atu i le maualuga o le alofa ma le agalelei o le Atua mo lau Afioga, ia, e ala lea i le malosi mai o lou siufofoga tatou feiloai ai foi lenei taeao, ia, viia le Alii. Ae ataatanoa le Telesa, ia, o lea faatoa uma na fai atu lau tala i mea o lo o tupu i so tatou atunuu i Samoa. Ua matua sapaia lava ma le loto fiafia e le toatele o le mamalu o le atunuu ia le kola, le kola lea ua folafolaina mai e le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia toe paū mai ma le pelega i le vaiaso na tuanai atu, ia ua matua atili ai ona sapaia o faamanuiaga ia mai le tatou HRPP, mai le Vaega Faaupufai a le HRPP lea ua folafolaina. O le aso foi la lenei ataatanoa, ia e toe paū mai ai foi le isi foi pomu lapoa lava a le HRPP e tutusa lelei lona uiga ma le pelega ma le kola lea ua uma ona folafolaina mai e le HRPP. Ou te talitonu, ia, o le pomu lea o le a folafolaina mai lenei aso, ia e faatatau lea i galuega, aemaise i latou e o lo o galulue i lenei vaitau i Samoa, ia aemaise foi i latou o lo o galulue mai i atunuu e mamao i mea lava nei o galuega faavaitaimi. Ou te talitonu la o le pomu lapoa lena lea o le a paū mai lenei aso, ia aemaise o le faaleleia o le tatou falemai ataatanoa le Telesa i le tele o faaletonu o lo o ua i ai le faigamalo lea i le leai o ni talavai a nai a nai ma'i, aemaise lava ia le aumatutua. Ou te talitonu o mea uma na sa faaletonu mai i le faigamalo ua tuanai atu nei. Ia o lea ua folafola mai e le HRPP, ia lea o le a latou faaleleia atoatoa ia mea uma ataatanoa o le tesa. I Samoa lava ia ataatanoa o le tesa, aemaise lau Afioga i le Tapaau Faasisina, aemaise foi le faafofoga mai o paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, e leai ma se isi o ona melea le pelega ia ma le kola. Leai ma se isi o ona melea ia folafolaga ia a le HRPP. Pau lava le mea o la e faatali tuai na oo mai le faiga palota. O lea foi, ae se i vagana ai tatou ia e alaala ma papaaao i atunuu e mamao. O i lea e alu atu ai ia le tala foi lele ma le faikakala ma le lokoleaga foi lele faapea o fea mea e mai ai tupe. Atoa ai foi ma le iafu la e fofola a Laauli ma Analosa, ma Mulipola Analosa, faapea foi ia Leokalaki ma Onosemo. O latou ia lea fofola le latou iafu lea e fai soo i Aso Faraile taitasi, ia o lea fesiligia mai, o fea mea e mai ai le tupe? Ataatanoa, sa latou talaia le miliona, sa latou talaia le miliona e tuulima i aao o le mamalu o le atunuu. Ataatanoa ma Toleafoa ma le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. O tagata Samoa uma e i ai foi ma au, pau lava le naunauga o le tupe, tupe. Lea la sa talai le miliona e au tuuina atu i aao le mamalu o le atunuu, sa matuai o le mamalu o le atunuu, ataatanoa faapea foi lau Afioga i le Tapaau Faasisina ma e sapai le miliona lea. E fia fai miliona le mamalu o le atunuu. O le a le mea na tulai mai? Pelogia le mamalu o le atunuu. Pelogia le mamalu o le atunuu, ua leai ni miliona, a ua tuu i ai lau sapelu tulou, tuu i ai lau suo, tuu i ai lau fagavao, tuu i ai lau iliafi, tuu i ai lau uilipaelo e te alu fai lau atinae. A o fea tupe? E le manaomia e Samoa ni iliafi ma ni a ma ni a ma ni a ma ni a. E maua uma lava mea na pe a maua le tupe a le tagata Samoa. E leai la se mea o le a toe faatau mai le sapelu o la e toeitiiti 10 sapelu tulou le upu sapelu. Toeitiiti 10 agaese a le nuu a le aiga toatasi, ae leai se mea e faaaogaina i ai. Ae manaomia le tupe e fuafua faatatau ai. A la, i le amataga maiga o le lau au ia iloa ataatanoa, e le i talaia e Tuilaepa ma le HRPP ni tupe e tufa. Ae a, sa talai galuega e faaleleia, faaleleia auala taavale, faaleleia auala galue, faaleleia auala a le Malo, faaleleia le elekise mo le ia soo le ia Samoa uma i le elekise, faaleleia le vai ia soo le Samoa uma i le vai mamā ma le vai manino, faaleleia fale ma le auaunaga a le falemai aua le soifua maloloina o le mamalu o le atunuu, faaleleia ia aoaoga ina ia o le mamalu o le atunuu, fanau a le mamalu o le atunuu e sue le poto ma le malamalama. Pau na o mea sa folafola i le HRPP ataatanoa, ae na o atu loa le vaega lea folafola tupe. Ana lelei le latou faiga o tupe ataatanoa le latou folafolaga o le $51 miliona lea, e le toe mafaia e le HRPP po o se isi lava vaega. Ae peitai ane, ua o ua faalaka le mamalu o le atunuu, o le a la le mea lea ua i ai nei? Ia, ua tagofi mai loa tama popoto, tufa loa le tupe. Ia, tagofi loa Samoa i tou tupe na. 500 a le tagata toatasi mai lava le pepe tau le tagata matua i le tausaga, ae le afaina ai penefiti e tagata matutua ataatanoa le tesa. Ia, o lea la lau faalogologo i ai ma le poto ma le totoa, e fai lelei lava le tusitupe a le tagata ia e alu i ai le tupe lea. Ia, ae a kai pei o kākou i nei i Ausetalia ma Niu Sila, na le oo lava i le aso kofi o le penefiti, ia alu kākā, ia alu atu loa ua leai se mea. Tuilaepa o fea le tupe lea? O le mea la lena. Ae le tuua i se lima o nisi, aua lea pei o mea a le vaega lea. Ia la e manuia ai latou komiti ae le tofu ai le mamalu o le atunuu ataatanoa. Sau au na ia tau faamalamalama atu i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, ua matua sapaia uma e Samoa atoatoa le pelega ia faatasi ai ma le kola ataatanoa ma Toleafoa. Malo, malo lava saunoa aunu'u e tau faamalamalama ai foi ia lea vaega. Ua makou ia, e matou faamuli atu i nei, ae e le o misi le faalogologo atu i le a foi faasalalauga mai o i le tatou atunuu o Samoa ae Nu'u. Faafetai lava. Faafetai aua o lea ua tatou, lea ua tatou iloga nei, a, lea ua tatou iloa nei, e leai lava la se isi o le vaega lea e a foi e sogisogi oi atu i le epa, a, i le mea, i le, i le, le tulaga i ai, a, aua lea ua tatou tilotilo i ai, lea ua uma lelei ia le 4 tausaga lea na taumafai mai ai le vaa o le vaega lea, leai ma se mea. Ua uma ifo nei na o le ka, na o le maapeape le mea ua maua. A, a le kaapeape le mea ua maua. E leai, tusa la lea ua tatou tilotilo lelei lava i ai, ua leai ma se, ma se a u, ma se mafaufauga a lelei foi lele ina ia fai ai se mea mautū mo le atunuu. Aua o le mea lea na i ai, aua o lea na tatou vaai i ai, na pau lava lea o le mea o le, le alu, alu Laauli ia, ia na o mea e fai mo ia ia ma lona aiga. Malie lava. Leai ma se, ma se, ma se vaai i le i aiga taitasi o le tatou atunuu. Ae na te oe, o mea na e tatau ona tilotilo i ai latou o a foi o Malo, o taitai o le atunuu, e tilotilo i le lelei o le atunuu. Ia o le a le mea lea na i ai? Sole, tautia le mea lea ua i ai nei. A, na o le pau lava lea, na o le fau, na o le pau lava lea o le mea lea sa fai e Laauli ia, na o le tilotilo lava, ia complain mai lea mea, aumai ia, e aumai tala pepelo e fai mai, e a foi, e aumai i luma foi lele i le tatou atunuu. Na na alu lava lea o tagata foi lea faapea, e lelei tele mea la e taumafai ai, ae le ua leai ma se mea. Malie Ia lava. mea na te faanoanoa ai lava, faanoanoa tele lava ia nuu i le tulaga. Aua na faapea, o le, o le tatou, o le, o le, o faigamalo, o faigamalo, regardless po o le faigamalo a le, a le FAST po o le HRPP, e tatau lava ona laualuga i le, i le latou manatu i le fai o se mea lelei mo le atunuu. Ia aua nei la, leai se mea. Leai se mea la tatou te vaai uma i galuega a le HRPP lea sa fai i Tuilaepa i le 40+ tausaga lea na tulai mai ai i le tauaveiga o le Malo. Ia, o atu loa lea tau faapili ma tau faasese ia le, ia le, ia le atunuu. Fai folafolaga pepelo, fai folafolaga pepelo. A, a o ke, a o ke tilotilo au ia, o tilotilo i le, i le tamalo, i le tagata lenei o Laauli, a, sa fai mai mea ia. A o le, e, o le faafetai ai le Atua, o lea ua tatou vaai foi lele tulaga foi lele atonu e le o toe mamao ae taunuu mai se manuia mo le tatou atunuu. Ia faafetai o lea ua tatou tilotilo i ai. Ae le i malepe atili atu le, le a foi le, le tatou Malo. Pau lava la le mea, pau lava la le mea lea tatou sauni ai, sauni ma fai lau palota i le mea tonu. Ia Malie tonu lava. lau, lau filifiliga, tonu lau filifiliga ina ia e palota i le faigamalo e tulai mai aua le lelei o le tatou atunuu. Pau lena se manatu a nuu lau Afioga i lenei taeao. Malo. Ia, e faafetai foi le viiga ua e toe faaotia mai le faigamalaga e pei ona sa agai atu ai i le Samoa i le la vaiaso na talu ai. Malo le soifua i lenei taeao. Malo. Malo saunoa Talanoa Tesa, ne fia faafofoga foi le paia lasilasi o si o tatou mafutaga i le agaga ia manaia le fesili ai nuu. O fea mea mai ai tupe e faatino aua o le latou mea lea ua fai nei i le taimi lenei. Ia, o lea foi ua oo foi ai nuu i faamatalaga o le taua foi o le kola ma le faamama-avega lenei. Ia, lea foi ua saunoa lau Afioga i le Talanoa, o le mea lea e tau tulituli atu i le mea lea ua fai mai nei latou aua e le afaina lava ae manaia foi e fai ai se manatu. O lea ua mai nei ma le latou mauina le o fea mea mai tupe. Ia, sa ou fesili i le Afioga i le Hero i le po le Aso Sa, na faamuamua faamatala mai e Lealailepule, e piliona le mea lea na tuu e fai ai le uafu lea e whina le i Vaiusu. Vaiusu ma Vaitele. O le poloketi lena a le Malo, ana taunuu le mea lena i le taimi lena, e le oo Samoa i le mea lea ua i ai i le taimi lenei, faapenei ua matuai lelei lava le tulaga o le tatou atunuu. Ia, o lea ua talanoa mai la tatou, i latou, o fea mea mai tupe. Mataulia fai a talanoa Tesa, o le mea lea e tatau ona malamalama ai, leaga o le latou taufaaleaga lena. O le tali vave lava, mea le iloa ai le latou valea, le iloa mea mai ai tupe. Malie lava. A o ni tagata faapea e popoto i le tulaga faaletamaoaiga pena le atatanoa, Ua leva na latou iloa le mea e aumai ai tupe. A lea na o atu i totonu fai le afina le le latou mea lea o le afina o le miliona. A lea ua toe mai toe fesili fina le e o fea mea mai tupe. Mea na iloa le va lea. E le iloa fai le miliona. Ia lea la ua nofonofo nei ma tilotilo atu lea ua omai tagata popoto e fina le faatulaga o le tatou atunuu. Ia la ua le iloa se mea o le a fai. Toe nofo lava latou ma tau mai le latou valea ma le latou faavalevalea i luma o le atunuu i le fesili lea, o fea e mea mai le tupe? Vaai lea i ai le tou valea lea na tou atu nei i totonu la e faulalai mai tupe na tapena e le HRPP lea na fai ai le miliona paupaua lele lea na tou faaseea ai le mamalu o le atunuu. Faafofoga foi la outou i le fina le aumaiga e le Dr. Tuilaepa le faiga o le mataupu lea, o le faamama-avega i le taugata o le soifuaga. Malie lava. E ese le mea na aumai ai latou ma le latou miliona paupaua. O mai fai ai lea ua vevesi ai le atunuu. Aua ana leai le miliona na e le vevesi faapenei le atunuu. Lea ua atili ai na maua tupe o e afina le ae leai ni tupe afina le tufa i nai tagata lautele. Pei la o le mea lea e fai atu nei le faamatalaga a talanoa mai nuu. O lea tatou te vaai atu nei, o le 500 lea, e agavaa i tagata uma lava. E te le faapea e tau alu atu e alu i le Fono Faavae, e alu atu i le pepe, tuufaatasi mo le 5000 lena aiga, faatau ai uma mea uma mo lena tausaga e fesoasoani i le taugata o le soifuaga. O le tali la i tagata e fai mai po o fea e mea mai tupe, na ua e alofa lava oe ma tau mai lou valea ma lou le iloa o se mea tau i le tamaoaiga. Lea la ua outou omai nei, tou omai nei, ia na ua outou vaavaai i ai. Na ua toe tali lava outou e fina le outou. E te silafia oe Toleafoa ua ou lavea ua e saunoa faapea foi le faafofogaaga a le atunuu ma ataatanoa. Tusa o le latou tau faaleaga lea lea ua i ai. A, latou tau faaleaga lea lea ua fai mai po o fea, fai mai e le taunuu. E le oo. Ia, le isi mea ua tatou iloa uma lava e tautala galuega a le HRPP. O le mea lea ua ou iloa nei, e le o le taufaaleaga i nuu, o le aivalea. O le mea sao lava lena. Atanoa, mea lea tau le aivalea. Aua le mea e fai mai po o fea mea mai miliona. Ae faapefea ona fai tou miliona lea na fai pe a faapea la e tou te fai mai o fea mea mai tupe. A o fea mea na aumai tupe lea na fai ai tou miliona. Lea la lea ua fai atu nei le faamatalaga, o lea ua folafola foi Laauli fai mai, aua ne i faapea e sao se isi o outou. E toe suesue uma lava mea ia, vai, vai lou nofo ma pepelo le atunuu. Ua fai mai, lea ua 3 tausaga e le i vaai le atunuu i se tala i le tupe i latou miliona nei e fai. A lea ua oo nei i le taimi ua kukuli ai se Fiame ua o ese mai ia, a lea ua nofonofo Fiame ma tilotilo mai ai. A lea ua fai mai, aua ne i kofo outou, e sue uma lava mea nei. Ia, ai foi atu e faalala ai si sue. Leai, le leai nu, le ua leai atu a. Ma me e koe, a le loa, o le la whakakari atu konga mala. O le whakarikari, o le whakarikari la kungu pura atu ke me ave konga malala i le velanga o whakasinoga le whai nei. A lo unga fum fola fola, aua nge whaapea o kou, e sao i mea nei, e koe suesue uma, se suesue la muamua oe, a, wa Laauli, o lea e maua i luga, matua mautu lava miliona o le itumalo lea Laauli, a, a le fai mai, aua, aua lava, aua, aua lava ne i faakofo outou. Ai le mea lea le mafua ai na fesili, o le fesili lea, o le tali la i nuu, a, o latou uma, o tagata nei i fafo, e le o tagata la i Samoa. Ioe. O tagata la i fafo, lea e fai ai latou manatu faapena. O le tali lena a Toleafoa ma le Maota o Samoa Viiga i le Atua, ai valea. Ae talanoa lava faapena, e iloa mai e te le iloa se paupau, tulou lava le faafofogaaga a le Ma le alofa foi i ona aiga la e tuu mai i Samoa. Leai, le alofa, ua iloa atu i le aivalea. Mea lena lea e mafua ai ona fai atu, omai tagata o le tamaoaiga. O Tuilaepa, o le fomai o le tamaoaiga a Tatanoa le Tesa. O le tagata e na te iloa faasoasoa le tamaoaiga o le atunuu. O le tagata i le va, ia, tuulasa le faataitai. A tuu la mea o taitai, afai e tulai mai ia taitai loto vai, o le faaluma atunuu. O le faaluma atunuu, pena le atatanoa. Lea ua tatou vaai ia Fiame. Ae a tulai mai Dr. Tuilaepa, te vaai lea mea ma lea mea, e sau i luga o le TV lea talitoeina, o mea na te faia, e alu i Saina, alu i fea, alu i lea atunuu, fai sootaga ma lea atunuu. Momo le tagata e aloaia, leaga e a? Leaga o le tagata aoaoina i fafo atu o Samoa. Ae a pe a tulai mai Laauli lea la o kifi pai? A faapea e tulai mai Laauli, o le matuai tauvalea o le tatou atunuu. O le matua anu o le tatou atunuu. O le luma lea o Samoa. Ae tulai mai, e faapefea ona avatu ni tagata faapenei e taitaia le tatou atunuu? E i ai lava le mea e oo ai lou malosi. Ua uma ona tofitofi e le Atua mea uma. E i ai lava le mea e oo ai le taleni o oe. E le faapea e sau le fai eletise e fai le galuega a le palama i Nu'u. E faapefea ona sau ia ituaiga taitai faapenei, o la e faatalitali le atunuu po o le a le mea e ave i Tanumalala. Ae sau, ae sau e manao e taitai lea fai mai le isi latou taitai fai mai, ou te vaai e toso le matou tama. O le mea lea e fai ai lau faamatalaga foi lea talatalanoa le Tesa, afai e aumai se taitai faapea i le tatou atunuu, se o le luma o Salevalasi. O le matuai pau maualalo o Samoa. O le mea e faafetai ai ia Fiame, ia, faafetai ia si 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 na le afioga ia Fiame i le taumafaiga mai. Ia, lea ua tatou vaai i le ata atoa e le toe talanoa ai se isi. A o mea na tutupu, lea la tatou vaai nei, toe mai le faiga filifiliga. O fea la ni taitai, o lea la uma ona folafola mai le HRPP, e leai ni latou mea o aumaia. Leaga la e tilotilo whina le po o le a se vaipanoa whina le e tausau ai le latou tau faasee i le atunuu. A, la e ua le omai e folafola mai ni latou anavatau. Ia, la na vaai nei, o matua tu ai le faaletonu. Se Toleafoa, ou te tilotilo atu i isi tusitusiga o faapea mai o lea o le a le a tap, le a foi, le a sii le miliona i le 1.5 a, e tuu atu i le mamalu o le atunuu. A o le isi lea ou te vaavaai atu, aua tusa ua le iloa po o le a le ituaiga le avagatau e ka, e faakusakusa i le kola ma le pelega lea ua pau mai, a o lea e le i, ia a o lea ou te vaai atu faapea o galuega o le aufaigaluega o le a sii i le $7 i le $10. Se i faafofoga mai oe ataatanoa. O fea ni mea ua folafola faapea i le mamalu o le atunuu o le $7 agai i le $10. O le uiga ua le iloa po o le a po o le a le ituaiga mea e sii agai i ai totogi o nai tagata faigaluega. O le mea mo'i ai nuu e le fai mai se manatu atalanoa, leaga lea ua taua le 1.5. A, pau lava le mea e fia fai atu i le vaega lea, o le 1.5 fepuleai lea na le popoi ai. Pei o le tulaga foi lea. Atalanoa, o le mea lea e talanoa ai Ainuu, o lea ua talanoa mai fai mai o le a sii totogi. A, afai o le a sii totogi, tatou Samoa, manaia faalogologo mai lea o le a fai atu le mea lea. Afai o le a sii le totogi mai i le 5 i le 7 po o le 5 i le 10 lea mai latou e faalala mai, se i vaai lava i le taimi na tulai mai ai, sii le totogi o avetaavale o Minisita. Sii mai lalo, sii ai i luga, le fia Ainuu na sii ai i luga, 17 ai pe fia ea le na alu i luga le, a, le totogi. Ua sili atu nai lo isi faiaoga ma nisi tagata na o i scholarship ma faapena. O le mea lea e te iloa ai, e le ni tagata agavaa nei tagata pena lea Ainuu ma Atatanoa, e le ni tagata agavaa i le taitaiga o le tatou Malo. Lea ua tatou vaai nei, o fea e i ai le latou 20 lea le tatou vaai nei. E leai lava ma se isi o vaai atu so le fale e whinga le tau feololo mai. O le a sou finagalo ataatanoa i siiga totogi ia e faalala mai nei e le aufaigaluega i le 7 agai i le 10? O le mea manino lava ia. Se na lo aka ue i ituaiga polopoloaga pepelo ia ua fai. E foi le. Ua ala ke iloa lelei ia, e le faigofie le mea lea na fai. Malie lava. E le faigofie. So how, faapefea la na koe fai mai la ko polopolaga ia maua ai so latou ai i faiga palota lea e fai. E leai. E le mafai ona latou faia na mea. La faapefea na fai ia le la faapefea na fai na mea lea ua oo mai lava i le pa ua uma le pa tausaga leai ma se mea. Leai ma se mea o mafaufau i le faaleleia o Samoa. Absolutely nothing. Leai ma se mea. Mea la na e ke e a foi e a fesili mai le i lou fesili na anu. Na pau lava lea o le mea ta te mau foi ka e le mafai e lenei Malo fai se mea. Aua lea ua tatou iloa i ai, e leai lava ma se mea o na latou faia. E le o se mea na fai. Ia po o se mea foi lele e faaagaaga i ai le lumanai. Leai ma absolutely nothing. Lona uiga leai ma se mea. E leai ma se mafaufau o ola o i ai nei tagata e taumafai ai sina mea mo le atunuu. Ia aua foi le latou taunuu mai i totonu o le tatou faigamalo. Ia lea la, ua uma atu foi la, lea ua uma, lea ua uma leai se mea. Absolutely nothing. Lea ua leai se mea. Mai lava i le amataga o le 2021 ina ua tulai mai le faigamalo ia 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 Iulai. Se i oo mai lava i lenei taimi, absolutely, leai ma se mea. So o le mea lena e le o tatau ona tatou tilotilo i ai tatou, aua o a foi tatou tilotilo tatou ia, e leai se aoga ta te mafaufau ai i tagata ma latou mea na fai. There's absolutely nothing. Pau lava le mea ka ita ia, taumafai lava lota aiga ma fai lata Malo, le Malo. Aua o lea tatou te tilotilo i ai, o lea ua toe amata ona afio mai le afioga i le Taitai Sili, ia, ma le Vaega, ia, e toe tau paluku le mea lea ua faaletonu lea ua i ai nei Samoa. Ia, e faafetai lava foi lele o lea tatou te we believe e mafai ona fai, lea tatou te iloa e mafai ona fai e le afioga i le Taitai Sili ma le HRPP. Ia mai nei le vaega lea talanoa, aua o mea nei e ta te faalogo nei faapea mai, o le a sii totogi o tagata mai le $5 i le $17, i le $17. Aua la la ke iloa lelei lava, e le toe omai i le isi vaega. Talitonu mai e talanoa, la omai nei, o le a sii i luga le miliona i le 2, o le 2 miliona, e sii i luga le miliona i le 2 miliona, ma o le a sii foi totogi o tagata mai le $5 i le $17, aua la e faatusatusa i totogi o avetaavale e uiga lea i le Malo. Ia ona mai loa lea faapea, o la e iloa lelei lava, e le toe omai. Samoa, ia tatou sauniuni lelei i metotia a tagata talapepelo. Ae ia te au ia ataata noa te sa ma Tolefua. Pe sii a po o a latou folafolaga e fai, e le e le toe talitonuina e le mamalu o le atunuu. Leaga lea ua latou amatamea i le i pepelo, a. Lea ua latou amatamea i pepelo ma le manatu lava o le vaega lea, e faaseegofie le mamalu o si o tatou atunuu Samoa. Ia e leai, e le faavavau se isi se tofi ataatanoa. Ia, tatou sauni i le tasi lena tsunami o le a tatou sauni ai, aua la ua latou iloa lelei lava. Ia ua le, tusa ou te le faatusaina ua malepe le vaega lea i nuu ma, ou te faatusaina ua goto. Na o le feoai ai o luga o manuao o le HRPP i luga o le latou vaa lea ua goto. E le mafai, le mafai ona sese upu a le Afioga i le Taitai Sili lea na fai i le fonotaga. Lea na fai o le vaega lea, la e o e pei o se vaa uiga le se kapili ia sao a. O le vaa uiga le, ia lea na fai mai ia Dr. Afualo, ia o le taimi lenei o le lafala a, faamalamalama mai foi e Doctor le i talanoa i le vaa. A o le vaa lenei o le fasa, ia ou te iloa, na ua leai se kapili, ou te iloa ua goto. Na o le pau lava le mea na o le fia manava mai luga o le sami pe sau i luga. Ia o le aso, o le aso tofi, ataatanoa te sa. O le aso tofi la sa, le aso, aso Lulu. Le le aso lea na momoli atu ai le sui, aso Gafua, le sui o Palauli. Na momoli atu ai le sui o Palauli lea mai i i foi i Vailoa o pitonuu uma na Faala i Palauli lea. Palauli lua, ua o matou o Palauli muamua ataatanoa te sa. Ia ona o matou itumalo e le, e mai lava i le amataga e le tau matou i le itu Salega. O matou lava ia o Palauli Sisifo, sa faaigoa ai matou, ia leaga lea ua alu faapalota, ia lea ua Palauli tasi ai matou, Palauli muamua ai matou, ae pei o Palauli lua lea na momoli atu le latou sui lea lea e i ai ia Faala ma Vailoa ma pitonuu na. Manaia ia o le momoliga o sui na ataatanoa. Ou te oo atu la ia o fai faiga lauga a le sui, a sui na ia ma ou faalogologo ai foi. Ia, o le mea lava sa, le mea lava lea ataatanoa sa tele ai ina faiaina ai le HRPP pe ua teva ai le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, o le tau faavalea lea sa alu i luga o upega tafailagi faapea e tele na, na, na gagana mai ai ia foi le tuua o le nuu sa, le matai o le nuu sa afifio atu foi i le avatu le momoli atu o le latou sui. Talu ai ona o faamatalaga sa feaveai i luga o upega tafailagi ua kele tupe a Tuilaepa la e keu i atunuu i fafo. E kele foi fale o Tuilaepa la e i o i New York, mea uma faapena. Ia, ae o le mea la lena ua le toe popole ai Tuilaepa i le Malo o Samoa, lea ua nofo ma faatau uma atu le tele o fanua i le ausaiga. Ia lea la a omai ai Saiga e pule ia Samoa i le isi lumanai, i isi tausaga o lumanai. Lea la na, o le saunoaga lava lea le tuua foi o le afioaga na afifio atu, Toleafoa, a ataatānoa. Ou te talitonu foi, ia lea foi ua amata ona toe sau le tau faavalea lea, ae leai. O lea ua manino ma malamalama uma Samoa, e pepelo uma tala. A lea foi ua uma, ua na tali lava i ai le Afioga i le Taitai Sili, na uma na totogi le tupe e omai ai tagata faapitoa e sue pe moi mea nei na talaina. Ia, e leai se mea na maua, toe faaopoopo atili le tupe e toe aumai ai isi, e toe suesue atili, lea ua oo ai i le 1.5 miliona, e oo mai i le taimi nei e leai se mea ua maua, e leai se ni mea faapena na faia e Tuilaepa ma le faigamalo a le HRPP, ataatanoa ma ou te faafetai ai foi. Ia, ma o lau au lava ia vaai ataatanoa i sui faatu a le tatou HRPP, o le matua mea tutua uma lava o tagata o lo o ua fia sii o latou aao e omai e fesoasoani i le HRPP aua le faaleleia o le tatou atunuu o Samoa, Toleafoa ma Atanoa. Ou te fia talanoa Atanoa, e visi so mataupu Atanoa. E saunoa pea. Ou te fia talanoa i le pelega. O le pelega, ese foi le pina le maoae o lea foi vaega ua oo i ai le faatofalaiga o le HRPP, ia le Taitai Sili ma le latou vaega. Sa lilo e manatu a Tatanoa e sau se tulaga faapea. Malie lava. Sa mataulia foi o mea lea e felafolafoai lava manatu o le atunuu aemaise foi le mea lea e sau nei. Ae pei ua le ua sau nei le a foi le kola, ia po o le faamama-avega lea i le taugata o le soifuaga. Na fesiligia Laauli po o le a sana tali. A, mataulia foi e tatau lava ona faamatala ia eseesega o. Fai mai le tala a Laauli, o lea foi ua taugata ia atunuu i fafo. A, e le o i ai sona tofamamao e iloa ai o le faalavelave lea e tupu ia Samoa, ua taugata le soifuaga. E sao, taugata uma lava atunuu uma o le lalolagi, ae i ai le faatofalaiga a le latou Palemia po o latou taitai i le auala e faamama ai le taugata o le soifuaga. Malie. O Laauli la, e leai se mea. Fiame, nafi, leai se mea. O taitai ia e lua le fasa, e matua leai lava ma se mea. O le, o lea ou te faalogologo atu foi i isi taitai o isi pati, e matua misi atoa le mea lea e tupu ia Samoa. O le mea lea e tupu i le tatou atunuu, ua manaia le atunuu talu ona fai mai le HRPP, a ua taugata le soifuaga ona o le fasa ma le latou faatofalaiga na fai. O lea la ua taugata le soifuaga, ae le iloa tuutuu mai lalo le taugata le soifuaga. Lea la ua taunuu mai nei le HRPP, mataulia foi le HRPP na faia mea nei, na o latou e malamalama i le faiga o le mea lea. Lea la omai nei le HRPP, tuu mai le pelega, tuu mai le kola, o lea la ua alu i lalo le tau o le soifuaga. E taimi lava e pale mai le HRPP, ia taimi na vaai e toe foi ia Samoa i le mea na i ai. Lea la e faatalitali ai le atunuu. O lea la tatou te vaai atu nei i tali a tagata nei, ia, e le, fai mai e leai se mea. Lona uiga, e le iloa e Laauli aumai i lalo le taugata o le soifuaga a le atunuu. A lea e maua mai e Tuilaepa ma le mamalu o le HRPP. Lea la e fai le tala faataitai i le pelega. O le pelega, lea foi ua mua i malae Samoa i lenei foi mea. Mea ia na fai atu, o le taeao lea o le Afioga i le Taitai Sili Dr. Tuilaepa, e le toe galo. E tofu le tagata ma lana taeao. Lea tatou vaavaai i le taeao i le taimi na tulai mai ai le afina le tatou Malo Tutoatasi a tatano sa. Tatou vaai i lena taeao, le taeao lea i Mulinuu, le faautugatagi o le atunuu lea i Mulinuu. Lea la ua maua e le tatou saolotoga. 40 tausaga. O le taeao lea nei pe a tupu le mea nei, o le taeao lea o le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, e oo mai le oti e le galo le taeao lea. Aisea? Mea na tutupu ina ua tulai mai le FAST totogi, ia faamaasiasi ai taitai o le atunuu i latou uiga faamaualuga ma le soliga o le Faavae. Lea lava toe foi mai le HRPP, ae afai e foi mai le HRPP, toe faafoi le tatou atunuu le taeao lea. Lea lava matua i leaga ai lava loto o le tiapolo. Aisea? Leaga o le taeao e faamauina, o le a? O le taeao o le faamama-avega. O le taeao na tulai mai ai sefe Samoa le taugata. Lea lava tatou vaavaai i le taimi nei, talia lelei Samoa. Tagata uma la e i ai i le taimi nei, pau lava le latou naunauga nei, palota mo le HRPP, ia taunuu le taeao lea o le manuia. Lea lava tatou i ai i le taimi nei, atatanoa le tesa. Po o fea tatou te finau ai ma nei vale, tulou. O O le mea lava e tasi, e faatoa tatou oo lava i le taimi o le faiga palota, le taeao lea na tatalo ai le toatele o le mamalu o le atunuu, ia oo maia, tali maia le Atua i nei faafitauli. A lea ua tali mai, 61 loa tausaga maua lau tupe, fesoasoani, $200, lou toalua 200 maua 400 i le masina, ese ma le kola, ese ma le faamama-avega, aua lea e faaali nei i le aso lenei, maua le tupe whina lea a le pepe, maua le tupe a tagata uma. O le miliona, e leai se, e le, e le mafai e le pepe ona aumai sana suo. E ave le suo ma le pepe pe ave ngā mea ma, a, e leai. Afai lava la e te nofo i se fale rent, whina se fale e leai sou eleele la e te rent fale nei, o le a le aoga nei miliona lea tagata? A, o le a le aoga miliona? A aemaise foi se tagata foi na le, e laitiiti lana fasifanua e le, o le a le aoga le miliona lena tagata? O le aoga le miliona le vaega lea e totogi ai tagata ia lea e faia le fono faavae, o latou na e totogi a maua latou tupe, o latou na e o e fai le faatosina aua le isi vaega palota. Malie lava. O le uiga lena o mea a le vaega lea. O le isi mea a le vaega lea e fai nei, ia, e avatu i isi aiga ae leai isi aiga. O lea la ua faalogo ia Laauli ma lana tama o whina lea o Pou, fai mai, Ka aumai po o ai aiga na, ka aumai. Leaga o lea e tofusia uma a. Ou fai atu, Sole, se i soia ia, the game is over. Ua uma le game. Pau lava le mea i le game nei, na o le faalogologo i le faiga palota, ia ona omai loa lea le sui ni tuaniu e tuitui ai tou kalaluma. O le mea la lea e fai atu ai lau faamatalaga ae talatalanoa, lea la ua tatou oo mai nei i le taimi nei, o le taimi nei, pau lava le mea a tatou o le onosai. O le vaega lea i fafo, lea e faia le taufaasese nei. Aua foi leaga e le maua e latou ni penefiti ia lea e maua i Samoa, a, e tuulafoai latou faamatalaga. Aisea? Leaga e sue ni mea mai tagata matamata e maua ai latou tupe i latou faasalalauga la e fai. Pau lava lena le latou mea lea e fai. Faataitaiga na o outou ia e faasalalau nei i Ausetalia ma nei Niu Sila, o outou ia lea e faapena, faataitaiga outou o tou te nofo i Samoa, na outou iloa ai lea le mea lea e mafatia ai le atunuu. A o le faalavelave lena, malosi tele le tou fia popoko. Ia ae leai ni mea o ia outou. Na o le pau lava mea lea e i ai, faafetai i le penefiti o lenei atunuu o lea e olaola ai le isi toeaina ia. A o le isi, faafetai lava. Ia aua o tagata e matutua a talatalanoa i le tesa. A o manatu, ioe, o le mea lea ou te tatalo lava ia taunuu le mea lea. Ia manuia mai Samoa, ona toe mai loa le atunuu e avatu uma lava lau vaega ia. O tagata lenei, faapea latou ia e leai se taunuuga o mea uma. E i ai le isi alii lea, ou te mafaufau e uma loa le faamasinoga lea, a ou alu loa e sue e ave, ave i Samoa. Lea mea lena lea tau fai atu le faamatalaga e finale ia malamalama le tatou atunuu, ma maua le filemu, tatou agai i le palota. O lea ua tatala mai e le HRPP le faamama-avega, ia, e le gata i le 65 tausaga e maua le 300, 75 tausaga maua le 400, 85 maua le 500, a talatalanoa le tesa, o faamanuiaga ia sa faatali ai le atunuu mai le... E i ai le isi toeaina na faamatala lana tala ia te au, fai mai ina ua tatala mai le mea lea le HRPP finale, ua maligi aga o Loimata. Fai atu, aisea? Fai mai, ua maligi o Loimata whina le nai ou matua o misi lenei faamanuiaga i taimi o matou matua. A, ia, tatou uma faapena. Ofisa lea ua toe mafaufau nei nei tagata, talofa e nai matua, ia lea ua uma atu. A ua aoga foi le mea lea na fai e le FASA. A, o le isi la mea lea sili na ou tiga ai ma faapea, o le fai mai, o latou e ona le faamaite, ai nuu, fai mai ana leai le faamaite o le miliona, a, ia e le tutupu nei mea. Se faamolemole FASA, se o tago e faamalamalama atu ia outou le faiga o le mea. O le faamaite le mea lea na toe faia, o le poloketi. O le mea lea e fai e le Afioga i le Taitai Sili, o le tupe e aumai i lalo le tau o le soifuaga ae taamilo le tupe i totonu. E le se poloketi. O le mea a outou, e avatu tupe ma so ma piki mai loa lea o tagata faifaatoaga ona toe maua mai lea tupe toe fai ai lea toe avatu i le isi tausaga. O le mea lena tau le poloketi. Manaia lou finagalo na Toleafoa. Mataulia o lea sa o latou e folafola le miliona ae e moi fo ua suo ma kipi ma sapelu ataatanoa. A o lea na folafola e le afioga i le Taitai Sili ma le HRPP tupe sa tuulima atu, a lea lava e tala le penisione a nai tagata matutua. O lea foi sa folafola le $50 e tuulima atu pe a o e lesitala e fai le pa, e lesitala uma suafa, a lea na tupu. Sa tuulima uma atu na $50 mai tagata uma o le aiga ataatanoa. Ia, saunoa mai ata noa se faauma atu lau faamatalaga e uiga taua le mea lea. Faaauau saunoa pea lau Afioga Toleafoa, saunoa pea. O lea e aumai e latou le faaupuga faapea, faatusatusa mai le miliona paupaua i le tupe lea. Lea ia malamalama tatou, o le tupe lea po o le kola lea po o le tupe lea e faamama i $500 amata mai, o le tupe o le faamama avega i le taugata o le soifuaga. Lea lea tuu atu. O le tupe lena e tuusao atu ia oe, e le faapea e avatu na faapea lea toe aumai e ke ale fai se mea toe foi mai le tupe, leai. Avatu le tupe lea e fai le faatau a le aiga, toe foi lava le tupe lea i totonu o le tatou atunuu, maua le 15% o le tax ma faapena. A o le mea lea na fai i le vaega lea, o le miliona. O le miliona lea na fai i le vaega lea, na fai ae le i faapea, e le i faapea le taugata o le atunuu. Sa fai i le taimi lelei o le atunuu. O lea ua latou faia nei le miliona lea, o lea la ua tupu ai le faalavelave, ua taugata ai le soifuaga i Samoa. Aisea? O le le iloa fai. Mea lea na omai latou tau faatusatusa mai latou miliona, tulou lava, toeitiiti palauvale se isi. Faatusatusa mai latou miliona paupaua. E le tutusa le tou miliona faamolemole ma le $500 lea o le tagata e fina le toatasi. E ese lava le faauigaga o le 500 lea, o le faamama avega e tuu atu i tagata taitoatasi. Tou te le i faia le mea lena, ae na tou mai faaupu mai, po o le mea lea fai mai ai Nuú, tou mai faaupu mai, o le a tuu atu i lima o tagata. A o lea ua tou pepelo, e le tuu atu i lima o tagata. O lea ua tou mai nei fai i luga faapisinisi, lea e fai ai tou pisinisi i luga o le atunuu. Ia, ma la fia fai pisinisi ae tou te le qualify mea ndau faiga o le atinae o le atunuu. Ia lea la palalu. Malo, ataatanoa i mai lava i le taimi na ou i ai i Samoa, i le aso Tofi o lena vaiaso seia oo ananafi na ou sau ai i le aso ananafi, o le matua tumutumu lava o Petesa. Tumutumu Petesa ua le faailogaina aso e momoli atu ai ia sui tauva a le mamalu o le atunuu. O nisi itumalo ua taitoatolu, taitoafa sui e momoli atu ataatanoa a le tesa. E le pei o le mea lea sa i ai i le taimi ua tuanai na o le faaaliali mai lava o sui a Laauli ma le vaega, faaaliali mai sui. Ia ae leai lava ni tatou sui. Atanoa, talu nei na pau atu le kola lea ma le pelega lea, ua matua vaovaogata le momoli mai o sui o le itumalo, o manaoga uma o le itumalo, ia taunuu le pelega, ia taunuu foi le kola. Aua a le tu a le manumalo mai le HRPP, ia e leai se kola, e leai se pelega e taunuu ataatanoa le tesa. E, mo'i lelei, a. E ua, ia na, ia au foi ia pe au tilotilo ai, a. O le, a faapea e toalima tamaiti o toalua matou ma ma toatolu ia tamaiti, a, ola, that's 20, e 25,000, se e lua, e a foi e, 2,500 le mea e te tilotilo i ai, a. Malie lava. E tilotilo i ai. A o le manaia tele le fuafuaga, a, o le fuafuaga lelei lava lea e tatau ona alu ai le tatou atunuu, a. E ae tatou te le o i le mea lea, aua o le mea, aua o le isi lea mea e fai, a, ua avatu nei la ia, fai ni lafo foi ia o ave o, ia, na pau lava le mea alu aga po o le sina $20, po o sina $50 e alu i i afioaga taitasi. Ia na pau lava lea, ae pe na o se $1,000 e alu ai, e le taitai ona talafeagai. Ia, a o le mea la lea ua faataatia mai nei e le Afioga i le Taitai Sili, a, leai, e uu lima uma, e uu tupe uma lava tagata o le tatou atunuu. A, o le mea la lena ou te fiafia ai lava ita ia, a, fiafia ai lava ita ia i le faataatia maiga o le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili. Malo. Ia, ae o lea ou te vaai atu i le tatou taimi ataatanoa le tesa. Ae i ai lava si ou mataupu vave lava lea e te fia talanoa pea i ai i le mataupu lea. Talu ai ataatanoa sa tatou talanoaina foi ia lauga faalaeiau a le au aposetolo, lauga faalaeiau a le au aposetolo, o e o lo o latou talaia le galuega talai ia faamalosia le soifua faale-faatuatua o le atunuu E ala lea i le tausia o poloaiga a le Atua ua uma ona tuuina mai i so o se kerisiano na te, na te mulimulitai ai ma savali ai ma faatonutonu ai ona ala i aso uma. Lea la e amata mai i tatou faigalotu o le, o le sisigafua, toe sau i le aso e faamamalu ai le fua, sau pea, sau pea. E i ai la foi le faigalotu sa fai e le tamā le tamā faifeau lea le ekalesia lea a Peace Chapel, a taatalanoa Tesa. Ia, na, na ou faanoanoa ai, o le manaia ia o le lauga a le faifeau. O le lauga a le faifeau a taatanoa i lau au ia faalogologo, o le mea ua uma ona tupu. E le o se mea e le tupu. O le saunoaga le lauga a le faifeau, le taimi na malolo ai ia, ia le Vaega Faaupufai lea a le HRPP i le FAST, na sau ai le faifeau fai lana lauga lea ma lana faamalosi lea, atoa ai foi ma lana talanoa atu i lona toalua ma nisi o ana uo, e le iu i se lelei ia le Vaega Faaupufai lea a le FAST, leaga ua faaaoga le suafa o le Atua e alo ai, faaigoa ai le latou pati. O le mea la, o le faamatalaga a le faifeau na fai ae le i tupu. A o le mea la lea ua tulai mai nei, lea la ua toe sau le faifeau lea e fai mai lana saunoaga foi faamalosiau i le Vaega lea Faaupufai a le HRPP i le tatalaina o latou avagatau. Fai mai loa lana faamalosiau ma toe fai mai ai lana tala lea na fai muamua. Ae o lea la ua ou faalogo atu Toleafoa, ia ua faanoanoa ai lava lou loto. A o se isi foi a o se isi se i tau fautua atu i le latou taitai lea ia Laauli i le toe faafoi o upu a le faifeau. E le i faamalaieina e le faifeau. A o le saunoaga a le faifeau i le taimi muamua, e le iu lelei se Vaega Faaupufai latou te faaaogaina le igoa o le Atua. Leaga o le Atua lava ia o le igoa paia, e ese foi le sio, a o le Vaega Faaupufai ia, o mea faapolokiki, e tusa o le saoga lena. A la na sao le faifeau. Sao le faifeau. A lea ua malepe e le i atoa le lima lea na tatou talatalanoaina. A ua toe faafoi upu a le faifeau, a o upu, o upu a le Atua e le o ni upu a le faifeau. A taatanoa le tesa. Ia o si au auga ia ia i le faa foi na le lou lagona e fia faaali, leaga o la e sao lelei lava le faifeau. O mea sa manatu i ai ae le i tupu, a la lea ua tupu, lea la ua toe faamatala mai e le faifeau mea na manatu i ai e malaia. Ataatanoa, ia o le tala atu lena o lau mataupu mulimuli foi na pe te fia saunoa i ai. Faafetai. Faafetai lava Aenuuu, faafetai lava i le manatu foi i tulaga aua e a foi, ia lea tatou te iloa, o le sau o lenei tagata, sau lea sau ai, pei o tagata foi lele ua iloa uma mea i lenei lalolagi, a o lea tatou te iloa lelei, e leai lava ma se mea na te iloa, mea na lea tatou te iloa lelei lava, a o le sau la lea e fia faatonutonu mai le atunuu, e leai e le taitai lava oo i ai ia Laauli ma lana faatofalaiga i foi tulaga ia. Ia au ia o la e laitiiti lava Laauli, e le taitai lava ona oo i luga o le mea e tatau ona i ai. A o le mea lea ua sau fai, a o tilotilo i le press conference foi ia e vaai ai, sole, matua ifo lelei le nofoa foi lele, ola se patu o le nofoa. Ua pei o le tama foi lele, aua o le foi tilotilo ananafi, na ou tilotilo foi ananafi ma faapea mai, sole, o le tagata e le i oo i le Palemia ae vaai i le tulaga lea ua pei o Malo ataatanoa ua e faaata foi au. Ae e ke silafia oe ataatanoa. Ia o lea ki le isi tatou laptop lea ia agai i Petesa. Ia o le matua kumukumu mai o Petesa i le afioaga lea o Salelologa i le momoli atu o le latou o le latou sui i lenei aso. Ia e pei lava o lau tala na fai atu talu lava ona ou taunuu i Samoa, o le ata lava lea o Petesa o lo o i ai nei. O le, o le, o le, o le faailoga lea o le fuli, o le fuli o le mamalu o le atunuu e toe lagolago le sa o le HRPP, leaga o le HRPP lea sa manuia ai le, ia Samoa atoa. E le faailoga tagata, e le faailoga foi lea lana tautua, ae tautua mo Samoa atoa. Ia, lea ua silasila i ai le mamalu, ua le ki i ai le isi tatou laptop, o le matua tumutumu mai lava. Tusa la ua, o le tulaga la lea ua i ai nei. Inu, patipati la tatou pe faapea o tulaga lena. O le mea lea e te tau faamatala atu ai Nuuu, sole, pei lava o salaloga atoa lea ua mai momoli mai. Malo, malo le afioga le tofa ia Pipi. O lea ua momoli mai e Salelologa. Ai Nuuu, sole, ke vaai atu ua mai atoa faasaleaga e momoli mai ia. Ua matua ili kaka lava itumalo i le mea na faia e Laauli. Ma le latou FAST. Ia, tiofo ma le mami kai soo mai ngā miliona. Ae manaia, ia, ailoga ke alofa e Laauli la e pisi lona mafaufau i faamasinoga. La ua alii i fafo. Ua mai e matamata mai le video lea po o le a se tou fua faalemafaufau i le tulaga E lea. manaia foi lea ataatanoa ma Toleafoa. O lea e faamanatu mai e Seiuli Daniel Savaiinaea. Faapea. Leaga e faigata, leaga o Petesa e taeele ai, e maua ai le vai e malolo ai gasegase. Lea la ua toe omai le mamalu o le atunuu i taelega i Petesa ataatanoa Tesa. Ke loa la. Pei la o le vai lea sa kauga mai ai Samuli fa mea ave le fala. Kauga mai loa le fala mai loa togi luma o Petesa e faamalolo ai. Leai o le mea lea tau fai atu i, manaia leaga lea ua lauga le taimi. A o le tali pea le fesili a Nuuu. O le fesili a Nuuu, o le taua o mea nei, e ese le taua o galuega o lo o faia e faifeau, Nuuu. Malie lava. E tasi lenei faifeau, talu ona ou faalogologo i faifeau, tasi lenei faifeau finale na ou faalogo lava, na ou faafetai i le Atua, o lea lava e soifua le Atua i o tatou faifeau. Malie lava. Aua o tele o isi faifeau, o la e soifua ai Satani i totonu o le tele o isi faifeau. O le mea sao lava lena, ou te le ma e faamatala. O le galuega lena a Toleafoa e faamatala atu. Atonu o la e faalogologo mai le tele o faifeau ia, o la e saofai ai Satani. Ua e vaai la i le nofoa lea ua tau mai e Fina le ataatanoa. Ia ua e vaai foi ai Nuuu i totonu o saofaiga a Satani ma lana vaega. Faapena uma le nofoa. E nofo mai Satani i le ona totonu. E nonofo mai e nofo mai Satani i le ona totonu. Aua e mataulia foi ia o le faamamaga lelei ae manaia foi le tauga atu le mea lea. O Satani, e fai foi ana soo e 12, a. E pei foi o Iesu ma ona soo e 12. E faapena foi Satani. E nofo mai foi Iesu i finale lona nofoa, finale ma lana ausoo. A nofo mai la Satani, a, e nofo mai le nofoa tonu lava lea e tau e Atanoa. A, a au mai le pa tua oko se kele, a. E maualuga Satani, a. Lea la te vaai i le uiga o le faamatalaga i le mea lenei se i tali le fesili a Ainuu. Na fai mai le tala a le faifeau pe na fai mai le lauga a le faifeau, o le susuga ia Samoa Onoi. O le tasi lenei faifeau o lo o soifua ai le Atua, tulou lava, e le se upu e finale, o lea ua avatu lava le feedback a le Maota o Samoa, viiga o le Atua. E moomia, mataulia o faifeau, o latou ia o sui o le Atua i mea uma ia, sui, sui lea a Iesu. A tatou tau loa se faifeau, lea ua tatou vaai i isi faifeau, e mai vivii Laauli. Tusa o la e mai vivii le tiapolo. O la e mai vivii ia, a, le vaega o le FAST. O le mea ia tatou tilotilo ai, fina fale atatanoa Tesa i le fesili. O lea na lauga le faifeau ma faamatala atu i le mamalu o le atunuu, e malaia le pati e latou te faasuafaina i le suafa o le Atua. Manino lelei saunoaga a le faifeau. I luga o le totonu o le Afioga Paia a le Atua, lea na aumai ai le faaupuga lena a le faifeau, le Afioga Paia a le Atua, lea na muamua faa mai le faatofalaiga, mea inosia, mea inosia e le Atua. Lea la na vaai ai nei i le mea ia, le afioga le, le feitaga'i o tagata, le vauso o tagata, faamatala uma le faifeau. Lea la e sau ai ma le, ma le vaega lena, e malaia. O mea ia e tautala ai le faifeau, o mea a le Afioga Paia a le Atua. O upu ia lea e tautala ai le faifeau, o upu a le Afioga Paia a le Atua, lea e faamatala mai ai e tatou le Afioga Paia a le Atua. Lea la ua faamatala atu i le fasa, aua o latou lea e faaigoa le latou pati i le Atua. Lea la ua tali mai ai le susuga ia Laauli, fai mai, e toe faafoi atu upu a le faifeau. Tau mai ma le igoa o le faifeau. Ia toe faafoi atu mai, return to the center, o ana upu lea na fai. Toe faafoi atu i le faifeau ana upu ia. Ia, o lea la ua fesili mai Ainuu, o le tali la Toleafoa, faamolemole lau susuga, e le ni upu o le faifeau. O upu mai le Afioga Paia a le Atua lea e tulei mai, le Agaga o le Atua lea e tulei atu, faamanatu atu. A lea ua nofo ma toe faafoi upu a le Atua. O le tagata na te faatautee i le Agaga Paia a talanoa le Tesa, o le agasala e le faamagaloina. Ia e faifai lava i se isi mea, ma e faifai i le faifeau, ae a faifai loa le upu a le Alii, ia le uiga lena o le upu a le Alii. O lea ua tau mai le faifeau le upu a le Alii, e fai mai, koe faafoi aku upu. Lona uiga, o la e tilotilo mai Iesu, koe faafoi aku upu a Iesu, o upu ia i totonu o le Afioga Paia a le Atua, o upu o le agaga o le Atua. Mea la lea, faamasino mai outou Samoa, a na ua faamalamalama atu, ua tumu loaloa Petesa ia Salelologa. Malo, ataata noa. E tasi. Ia, talu ai ona o le tatou taimi, e avatu lea avanoa pe i se mea e te fia saunoa i ai, ma faamavae mai ai ma le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, faafetai lava e nuu uma le avanoa ma lau Afioga Toleafoa, faafetai foi ua maua le avanoa ua tatou faatoa ai foi i lenei foi taeao matagofie. Ia, ae ia faapena ona alofa mai le Atua i fuafuaga uma le tatou atunuu i lenei aso, ae faapena foi le tapuaiga a tama ma tina matutua o le polokalame. Ia, tatou toe feiloai foi i se taimi o i luma, ia aua foi ia le fagaiga foi o le tatou polokalame, ia ma fuafuaga foi o lenei aso. Ae ia manuia lava lau Afioga ae manuia foi lau Afioga Toleafoa i lenei aso. Faasoifua ia. Soifua ia ataata noa le Tesa. Ia, ou te talitonu foi, ia, lea ua faamavae mai atanoa, ia, ae i ai ia le mea lea ua toeitiiti lava galo ia te au. Mo i latou uma lava o e sa faatoai mai latou mitiafu, ia, lea ua ou sau ma outou mitiafu. Ia, aemaise la latou ia ua uma ona totogi mai tou mitiafu, ia, aumai, tusi mai lou tuatosi, ia, ou te alu atu e momoli atu ia lou mitiafu. Ia, na ua tou silasila atu i le tumutumu lea tumutumu mai ai Petesa. Ia, o lea foi tumutumu, e le foi fua lava, ia, e fai lava le taumafataga e Petesa. Momoli atu ai le faamalo ma le faafetai tele lava i le mamalu o si o tatou atunuu, i nai tama ma tina, auauna a le Atua ma faletua, aemaise o tupu ma ee o Samoa, o e o lo o lagolagoina le tatou leitio, ia, e tusa ai ma le tatou lagolagoina o le tatou HRPP Samoa. Ia, o le mea lena la i ai Samoa. Ia, a le taulia ai foi ia o latou mitiafu, taulia o latou mitiafu i le, ia lea la ua ou sau ma tatou mitiafu, ia e le i tele, na o mai lava na o tagata lava na oka mai latou mitiafu, a o tatou, ia lea foi ua fai le tatou oka i nei, ia o le tau lava le tasi e $35 le mitiafu, ia ma le $25 o le pulou, na maua ai lea o lau mitiafu ia ma lou pulou i le $60. O le tatou seleni la lea o le aoina. Faamolemole a le mitiafu mina lea le se kola e 30. Ia o le mitiafu lea mo tatou lava ia i nei. Ia leaga lea ua ou sau ma mitiafu o si vaega sia sa oka mai mai Samoa. Ia a lea ua fai foi tatou lava ia mitiafu i nei. Ia o le agaga maualuga ia maua ai se tatou seleni i tatou mitiafu ia, ia ma momoli atu i Samoa e fesoasoani ai i tatou mea o lo o fai nei. Ia, i tatou mea o lo o fai nei, ia e taunuu a tau mai loa i le e se afioaga, ia o le a momoli mai le latou sui, e se itumalo o le a momoli mai le latou sui, ia ona oka loa lea o tatou meaai. Tatou meaai lea e le se ipu tele foi, e faapea le umi o le ipu, ia a o le sapasui, o le sosisi, ia o kalo, ia ma le pateta. E foi lele ia aua le taumafataga aua tatou, ia e le mafai, e faaloaloga lava na masani ai, kiga na tatou matitiva e fai lava nei mea uma, taunuu mai, e taunuu mai le iputi, e faamavae foi taumafataga. Ia o le tulaga la lena la e i ai tatou i Samoa, oka le meaai e aumai e tufa, ia aua ia tatou malo fegasolosoloai ma le pisi. Ia o lea la ua tapena ai foi la le tatou a ia mitiafu i nei, ia ma le tatou pulou. E $25 le mitiafu e leai se kola. Ia ae o lea la a se i uma ona tapena ona ou alu, se i maua mai aua o lea na oka, Ia na ou alu loa lea ma ia faaali atu i inei ia tou mitiafu. E $25 le mitiafu e leai se kola. A, E $30 le mitiafu le e leai se kola. Oi, sorry, sorry, faamalulu atu lava, e $30 le mitiafu e leai se kola, ae $35 le mitiafu faikola, ia ma lou pulou e $25, ia pule la oe pe te fia manao i le mitiafu e leai se kola e $30, ia po o le mitiafu e fai le kola e $35, ia ma le pulou e $25. Pulou ia tusi ai le HRPP i luma, ia faapea ai foi ma le ata o le Afioga i le Taitai Sili i luma, e faapena foi tatou mitiafu, o lo o i ai le ata o le Afioga i le Taitai Sili ia ma le HRPP Army, ia e tuu i tatou patua e iloa ai ia o tatou lava ia o paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia lea la e faatau tatou mitiafu, o le agaga maualuga, ia maua se tatou seleni e tatou te fesoasoani atu ai i Samoa i mea ia e fai mai Samoa. Momoli atu ai foi le faafetai tele lava i le tatou lulu sa faia, ia ua maua lea faamama-avega aua e le mafai ona faapea atu Samoa a mea aua ne i maia ni, aua le toatele pe a o ma, leai. Tatou na o le tali lava, tali lava. Ia sa ou vaai foi i le faleaiga, talofa e i nai tinā o lo o latou taumafaia le faleaiga i Petesa, o le auga uma lava o nei mea uma, o le fesoasoani ina ia maua le seleni e totogi ai le tatou rent, tatou moli, ia atoa ai foi la ma taliga o tatou malo ia e fesoasoani, aua ne i papau le faasoa a le HRPP ua leai se tupe. Ia o tatou lava ia, ia o nai tatou tamai, tatou tamai fesoasoani lea e ala i le tatou pulou ia ma le tatou mitiafu. Ia, faafetai Papa Sama, ia lea ua ia te au ia o tou mitiafu, ia lea faatali tou pulou. Te le i sau ma ni pulou mai Petesa, na ou sau na o tou mitiafu e faa foi le e tau na tali ai la tou talosaga mai. Ia a lea ua fai lava le oka a tatou ia i nei i le tatou mitiafu, faikola, ia 35 le faikola, ae 30 pe a leai se kola, ma le tatou pulou e $25. Ia o tatou tupe na, ia o le tatou pulou na lea la ou toaga faamolemole foi i paaga uma a le Maota, ia talai atu tatou pulou ma le tatou, ia avatu tatou pulou maua ai se tatou tupe, ia avatu i Samoa e fesoasoani ai i Samoa le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai mo le taliina o nai o tatou aiga tusa ai ma le faiga palota o lo o i ai nei. O lo o feoai pea le latou team, ia o le team lea na tou te silafia, ia o le sa avea ma Peresetene o Fanua ma Suafa, ia o le foi sa avea ma CEO o Tupe o le Malo i le, ia, ma i latou toatele, ia o le foi o Dr. Leausa e lavea ai foi i le team lea, ia o nai vaega uma ia sa oo i ai le faamalolo a le vaega lea a le Faigamalo, ia o latou lena lea ua tuufaatasi o latou poto ma malamalama, ia i foi ma nai tatou loia, ia ae fau ai ia le pelega lenei, ia faatasi ma le kola lenei, ia ma isi mea ia la sau nei ia isi latou faauma ai le avagatau. E uma le vaiaso nei le avagatau. Talitonu o le Aso Faraile e uma ai loa le avagatau na faailoa mai, ia ona o ai loa lea i tua i itumalo mai Savaii e tau Upolu, ia e talatalanoa le faiga o le avagatau lea ua amata foi ona osofaia e le alii o le lalolagi. Ia, ou te, e se mea e te fia saunoa ai la faauma te Pulefoa? Ia, faauma loa le faamoemoe, o lo ready mai ke live le vaega lona tolu o tatou faalauiloa. Ia. Ia, e uma loa lau saunoaga, ia, alu sao loa i luga. Te talitonu Samoa, le faaiuga lea o le tatou polokalame. Ia, ae nofo mai ai pea le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, o lea o le a tuusao atu, tou te silasila mai i mea la e tupu i Petesa, ia ma tou silasila foi i le faaiuga i le isi foi mea malosi lea la aumai o le avagatau. Ae faasoifua ia Samoa, tatou toe feiloai foi i le aso a taeao i le tatou polokalame masani. Mike. Usu le pese fou. Sing a new song. Wai. i ai nisi ua faavaivai, ua fulitua mai le Atua. Sa e tupu ma manatu, o fea ia le Atua? Lea sa masani e tau mo i matou. Le a le mea ua fai ai faapea i matou, ua ave faapagota. Ua matou gugu ua le toe i ai se upu e fai. O ai la la fia usu se pese? Fea ia le Atua? Vaivaiga ia e nofo ma tagata Isaraelu i fea i Papelonia. Fai mai le Salamo 137, faamatala atili le latou nofo i Papelonia. Matou nofo i auvai i luga o vaitafe, maligi loa matou ma loimata fetagisi matou, pe a matou manatua Siona i Ierusalema, si o matou. Fesili mai tagata Papelonia, se usu mai tatou pese. Le a le mea la matou pepese i lenei nuu ese. E le oso le fia usu. Ae se le manaia. O faiga ia a le Atua. E oo i taimi faigata faapenei, ae oso mai loa le Atua e faamaopoopo lona fanau. A faitau le Tusi Paia o auala ia a le Atua, e muamua ona sasa, a o ai, a uma, ona toe opo i le faamafanafana lau tama. Ou te alofa ia te oe, ou te faia mea fou mo oe. O le mea la la e tupu ia Isaraelu i le tusi ua tatou faitau i ai, laauina mai lana auauna, lana auauna e ese le agamalu, lana auauna e filemu e loto maulalo. O ia la aumaia le amiotonu, o lana auauna lenei, o le a faasaolotoina outou. O lana auauna lea, e aumaia ia te outou le fiafia ma le Lea tatou iloa uma, o le valoaga lenei e uiga ia Iesu Keriso. O leva na valoia, o ia lea, na sau e faasaolotoina uma le lalolagi. Mai lana upu, ua outou vaai mea tutupu nei, ea, ua puapuagatia outou, ua faalumaina outou, ae a, la ua faia le mea fou ma outou. Pau lava le mea e le i faia le mea fou, usu le pese fou, sui lau pese. Outou mai le sami, outou mai le mauga, mea o le lalolagi atoa, usu le otele i le Atua, o lau pese fou lenei. Sa e faaali ai lau faafetai i le Atua, o la faia se mea ma outou la faaolaina outou. Se le manaia a fai o le pese fou, ia sui le fati. Sui le fati. A fai le pese fou, e sui foi le pao, le beat, o le rhythm. A fai o se pese fou, e sui foi le lyrics, le faaupuga o le pese. E le gata ona sui upu, a ia sui foi le loto o le tagata na tau sui o le pese. Sau i ai i le maliu, ae e to mai le pese i le maliu le, ae oso mai le pese lenei 144, ua soona olioli. O vaai atu le usuga o le pese, ua soona oli oli, ae tangi nei o lau lea. Ua afaina lou loto. pese, o le agaga o le pese lena e le o lena, e le o le mood lena o le pese. O le pese foi o le mood, e fiafia ma ole. Era le mood sao o le pese. Ua soona oli oli nei lou loto ia Iesu, ua ia faaola ia te au o lau lea pese fou, pese, pese, aleluia. Pese, pese, aleluia. Pese, o le la o lou agaga, o lou agaga, o Iesu e o le Pese ai au mai, ia fou, ia fou ma le loto lea na tou le pese. Usu lau pese fou. Aua ne i avea le maliu, a toso ai lou agaga o le pese. Le lalolagi nei ua tele mea ia e toso ai tatou pese. Lau pese fou mo le Alii. Aia, e so io ke au a misa io. O ka fea foi lau pese i le Alii. Le galo ia te au i tiakono. Faatoa uma le lotu. Uma le lotu. O se manaia le lotu. Ae feoai loa le tagata na oga i le tafatafa o le auala. O se tele ma upu sa e faaaoga. Tala atu le tiakono pe ua ita. Ae faatoa uma na usu le pese. Viiga o le Atua. Ala atu taloa ia le oga ane uma lona ola. Ave le falepuipui. Le lalolagi nei ua tatou ola ai. Aua nei ia, usu pea lau pese. Lau pese fou mo le Atua. Aisea, o le Alii na te faia mea uma ma oe. Manatua le tala. Faiga uo atu i Tonga ma Tuimanua. Fai mai le tala atu i Tonga ia Tuimanua. Ua umi le ta mafutaga, o au la toe foi. Foi fea, lau toe foi matou. Se i vaai o tagata. Mai Tuimanua, ua lelei sauni. Ou te saunia mea uma mo oe i lau malaga. I o lau faaoso. Fai mai loa Tuitoga. Tasi lava le mea ou te naunau ai, Tuimanua. Ou te manao e taele i lou paisa. Fai mai Tuimanua. Ou te avatua mea uma e te manao ai. O le mea lena e te manao ai, ou te le avatua. Aisea? Ona o le vai na mo Tuimanua. E afaina ai oe. Ae sau le lou malagaaga. Na alu ai lea. Lua aso e alu pe ua tau galogalo atu, e toe foi mai ai fia taele i le vai. Fai mai ala atu, ave fai ia na ua. O e logo. Logo le leoleo le vai. Ua au te fia taele. Sau le leoleo le vai fai ia te ia. Te loa, tele le mea tupu ia oe. Faigata. Aua. Ae oso loa le vai. Oso le vai. Ua uma le lona ola. Tatou iloa uma le tala. O nā vae ala i luga. Au mai lau niu faataoto i ai Tuitoga. Ua fetagisi i lau toga. Ma usu se latou pese. O le latou pese lenei. Auē, auē, Tuitoga e. Manava, se tu ia, tu ia, Tuitoga e. E le ala la. Ona tamoe le ala le le vai. Alu ia Tuimanua, Tuimanua. A ua leva ona iloa e Tuimanua le mea tupu. O le a le mea tupu? Ua uma. O le a latou mea fai? La e usu latou pese. O a latou pese? Auē, auē Tuitoga. Manava se tu i luga, tu. E le ola. Fai mai Tuimanua, alu. Fai latou, sui latou pese. Sui latou pese. I pese lea. Tuimanua e, lou alii e. Tuimanua e, lou alii e. Maua ai lea. Alu e fai ai, e sui lotou pese. E suiga loa, ae ola Toga. Le a le mea saga usu ai le pese pe afai e fai ai nei tatou. Sui se tatou pese fou. O le fautuaga na a Tuimanua. Afai sa pese tatou i le pese tuai, e leai lava tatou mea maua ai. Sui se tatou pese i le pese fou. Pese fou, o le Alii na te faia mea uma. O i tatou. Le vivii le Atua, tatou pepese i taimi uma. O le a le pisi o tatou le faiga palota aua ne i galo, o lau pese fou lenei mo le Alii. Manuia le tatou Vaega Faaupufai, manuia le tatou Taitai, manuia uma i tatou laoa le tauva, manuia le aulagolago o tatou atunuu ma fai faatasi, faatasi mai le Atua i lenei aso. Tatou tatalo. Le Alii e lo matou Tama i le lagi, ua potopoto i matou o lau fanau, o matou lava o le aiga e tasi. Lau afio lo matou Tama, ae le gagana i matou e silafia mea uma matou te mafaufau i ai. Mo le ala foi lena ua muai ona matou saili lau afio, ia e auai ma e lotolotoi i mea uma matou te faia. Ia e aumai mafaufauga ma manatu lelei, ia e faaaupegaina au auauna, auā le faamoemoe lea. Faafetai mo lau upu e toe faamafanafana ma faamalosi ia i matou, ia matou usu le pese fou o lau afio le Atua e laveai ai matou uma. Ia i ai au faamanuiaga le Atua, ia i latou uma lava aemaise lou atunuu ua mafai ona faatasi mai, faamanuia ia i matou uma. A matou tatalo, ia alofa, faamagalo mai ai matou i mea ua matou sesē ma agasala ai, ia alofa. Avea le toto paia o lou alo pele o Iesu e mamā ma magalo ai matou. Ona o Iesu. Amene. Aleluia. lea ua tea i le lagi le fetu na taimatagi. Aua o lea ua uma ona faga le u i le vateatea. O lea ua molimoli le tatou faapolo ma le tatou faasagi i luma o le nofo a alii paia o le Atua. Ua faafofoga le Atua i a tatou viiviiga ma talotaloga. Ua avea le susuga i le toeaina, le faifeau toeaina, le susuga ia Uta Muaulu, o le faafeagaiga taulagi a le aiga Sa Tuala, tainane le mamalu o le Falefitu ma le Fale Fasitoo, ma o tatou sui sooupu i luma o le Atua. O lea ua faafofoga le Atua i le tatou tapuaiga. O lea foi ua ifo le sega sa faalele, ua malele lana auauna i ana afioga paia, pe ona momoli mai ai le feau, sauni se tatou pese fou. Faamoemoe a alofaiva i ai, manaomia le tatou pese fou. O lea la ua toa le fuamanusina i ona toa, e pei o le fetalaiga ia Ulutoa ma Fitilagi Pupula. Momoli ai le faafetai tele i lau susuga i le toeaina, lau susuga Uta Muaulu, o lea ua umi ona e tapui lo tatou lagisa ma le Atua. Le taumate ua faafofoga le Atua i siufofoga ma leo o lenei potopotoga atoa. O lea foi ua e malele aua le upu faauiga a le Alii. Faafetai tele lava. Faafetai i tapena, faafetai saili, faafetai i lauga. Ua avea ma faasiligamalosi finagalo o le Taitai ma le Sui Taitai ma le Vaega Faaupufai o le HRPP, sui faaolioli ma sui tauva uma, ae a le alo atu mo le faiga palota o lumanai nei. O le matou tatalo, Uta, ia saga faateleina faaopoopoina le faauuga a le Agaga Paia luga o lau susuga ma le faletua. E le gata i le folafolaina o ana Afioga Paia, a o oulua valaauina, aua lana Ekalesia i Fasitoo, aua lana pulega, lana Matagaluega, ia aemaise o oulua tofiga i le Ekalesia Aoao. Faafualoa e le Atua lo oulua soifua, ma ia maua le soifua malosi i le tino. Faamanuia tele le Atua ia te oulua. Ua paia la le aso, aua o lea ua faavae le aso i le Atua. A alo seu, tupu ma ee o Samoa i aso anamua i tuavao, ona faapea lea, ua matie le tiasa, aua ua ifo le fuifui i le tialoa. Ae a alofaiva le aiga tautai i tuavasa, ona faapea lea, ua gaee auma fatio o le vasi, ua malu le tuaau ma fuamalu, aua ua pau le fatu ua popogi foi vaa. O paia ma mamalu o Samoa, o paia ua faaniutu, o paia e le toe popo i se leo, a o le paaki e le toe solo i se taofi. Paia mai le vavau e oo lava i le faavavau. O lea ua tulima tutula lupe mauga ma lupe pupula. O lea ua taoto i lagatonu le gogu mai fele na malele i ai le tuaifei, paia ma mamalu o Samoa. Paia aua Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma o latou Aiga, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo ma Aiga o Papa. Le mamalu ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, le Vaa o Fonoti ma le Too o le Fua, Aiga i le Tai ma le Vaatau o Nafanua. Le nofo a Maopu ma le Fale Tutuila, Susuga i Faatui ma le Auvaa o Tootoo ma Tama a le Manuatele. O paia ia ma mamalu o Samoa e talitonu le faamoemoe, o lea ua mapu'e faaulugalu ma tigi tauao i le Maota nei i le aso. Pei ona afifio mai ma tala mai aao, le aao talo o le Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai ma le Vaega Faaupufai, lea ua tatou feiloai ai. Faafetai i le Atua, tele upu i manu ae itiiti upu i mala. Ae faia o lou leo faatauvaa. Afioga taumolimoli i le Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai, le paia ma le mamalu o le Faafaletui, alii ma tamaitai faipule o le Vaega Faaupufai o le HRPP, sui mamalu uma o le Palemene, aemaise o sui faaolioli, sui tauva mo le faiga palota. Le Komiti Faatonu, le Komiti Faufautua feagai ma le Anavatau, le Fono Faufautua ma sui lagolago uma o le HRPP. Ou te ofo alofa atu ai ma ou faatalofa atu. Faafetai tele i lo outou susu mai, le afifio mai ma le tala mai o aao, lea ua maualuga ai le aso, ona o lo outou paia ma lo outou mamalu. O le a le faamata fauloaina so matou leo, ae o le a tulai atu le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai o le HRPP, le Susuga a Tuilaepa Lupe Soliai Aiono Neioti Sailele Malielegaoi, aua so outou matupalapala aua le aso. Soifua. E le o lupe soai le suafa. E i ai le tamaloa e igoa ia Lefaoseu, na faaautama i le tagata e igoa ia Fiailetoa. A umi loa ia lauga, ona faapea lea o le tagata, ua lava na upu oso mai Fiai. Lau Susuga i le Taitai o Sauniga, lau Susuga Reverend Uta, lau Susuga Afamasaga Mautofu ma lou faletua, o le faifeau tumau lea a le HRPP. O lea ua maea tapui i le lagi ma momoli lapalapa o Malo aua lo tatou Atua, le Atua o Samoa, le Faavae o Samoa. Ia ia te Ia pea le viiga, le faamanu ma le faafetai. Ona fai lea o au ma sui o lenei aofia e molitai atu le faafetai i lau susuga i le faafeagaiga Reverend Uta o le Faatui Satuala, e tusa o le upu folafola ma tatalo mo lenei faamoemoe faapea le aofia. O le matou tatalo ia manuia ou faiva, faatoetoe agaga aua le Atua ma Lona finagalo ma le agalelei. o le Atua i le Ae o paia ma mamalu o lenei aofia ua pootofia i Petesa nei, faapea foi Samoa silasila, fofoga mamao mai i Samoa nei ma atunuu mamao, ma le tapuaiga a o tatou uso i Samoa i Sasae. O paia ma mamalu lava ua taoto, taoto a alaoo. Ua maea aisa foi le i'a a Samoa. Ua iloga le va vavae o le saunoaga ma le fetalaiga. Ae o paia ma mamalu lava foi ua maea noanoa i nifo o le Nofoalii o le alofa tunoa. E taofi ai taoto ia Samoa mamala. O lea e alaala tootoo faitauina o le atunuu e ala le fatuaiga tausi. Ae ua tatou feiloai i Petesa i lenei vaega o le aso, i le faatalaauula atu e afifio mai ma talaau mai, tatou te patipatia le faalauiloa aloaia o le vaega 3 o le taimua a le HRPP. Mo le tuuitiitia o le mativa i Samoa, pe afai e toe filifilia e Samoa ia lenei Vaega Faaupufai e taitaia lo tatou atunuu, e tusa ai ma le ai O le mea moni lava, o Samoa, o le o se atunuu e i ai ni ona minerale ma punaoa o maua ma faulai i isi atunuu e tua i ai. Pau ia o le faamoemoega o Samoa, o mafaufauga ma faatofalaiga lelei o taitai e filifilia e tagata i le fesoasoani mai o le Atua e faasoasoa lelei ana tupe maua utiuti mo le manuia lautele o tagata nuu uma lava. E le mafai ona tupu se tamaoaiga o Samoa pe a leai ni atinae tetele e tatau ona fai e maua ai galuega a o tatou tagata. Ma e le toe tepa i tua ia le taitaiga ma le vaega lenei a le HRPP. Ae o le a tamoe nounou pei o la Paulo ia Filipi mo se manuia o Samoa i le lumanai. Ae faamoemoe atu i le palota a le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. O le tatalo i tagata palota uma o Samoa, a outou tutū i luma o le pusa palota mo le faiga o a outou filifiliga, ua leai lava ma se isi leo e toe lagona, ona faalogologo lea i le musumusuga a le Agaga Paia. Pe o fea e te manuia ai, pe o fea le Vaega Faaupufai e manuia ai lou aiga, lau fanau, pe o fea le taitaiga e manuia ai Samoa. E leai se isi na te iloa lau palota. O le uiga lea o le tatalo. Palota i le musumusuga lilo a le Agaga. Ua faasolo maalo i siulagi tapenaga a le HRPP mo le toe fausia lea o se Samoa manuia, se Samoa filemu ma se Samoa mauaa, pe afai e filifilia e o tatou tagata. Ma o le HRPP o lo o i ai le silafia lautele, le agavaa, le faiga moomia faamaoni ma le alofa e le faapito i se ituaiga tagata e mafai ai ona laveai Samoa. Na ua outou silafia le Sui Taitai, le Aao Tusitusi ma le toatele o sui o le Vaega Faaupufai lenei e mafuli ia i latou na faauluulu i ai Matagaluega o le Malo ma kamupani faapea taitai o nuu ua loloto le tofa i le saili malo, malo e tumau. O le faanaunautaiga lea o le HRPP, ia tatou toe fausia se Samoa e sili atu, e molimauina, puipuia ma faatino ai e aunoa ma le aiaina. Tatou tu ma tatou aganuu mamalu ma o tatou talitonuga faakerisiano ua mausali i le tatou Faavae. E le gata i lea, o tatou saolotoga ma aiatatau ua puipuia malu i lo tatou Faavae, a ia fausia i auala manino, auala malamalama, auala o le amiotonu ma tatou Tulafono e tutusa ai tagata Samoa uma. O le miti a le HRPP, ia tatou toe fausia se Samoa manuia, se Samoa e malu ma saogalemu, se Samoa e leai se faailoga tagata, se Samoa e mafai ona avea ma mitamitaga o tatou fanau i le lumanai. Ae i le mafai ona tino le la miti mo Samoa, mia ni taitai lelei ma faamaoni o Samoa. E alolofa i tagata uma o Samoa, ae le faamuamua o latou lava aiga ma uo ma a latou lava pisinisi lea tatou te vaavaai i ai, ua fai mamata lava i le mutinitini o le la, a o lea tatou te pula atu. O na ituaiga o taitai faamaoni e tatou te moomia. E fiafia tele le HRPP e faailoa atu ia Samoa e maua i le Vaega Faaupufai lenei a le HRPP taitai ia faamaoni. O le taua tele lea o lou palota mo le HRPP. Faamanuia le Atua i lenei afia ma Samoa faafogafoga. Tapuai mai. Soifua ma ia manuia. Aemaise le Patele, saunoaga matagofie le Taitai. Ia, taimi lenei o le auga aute, valaau atu ai ma le faaaloalo i le Afioga i le Taitai, Fetalaiga ia Lauofo, Taumamua a le Tuiatua mo le faalauina o le tatou Vaega 3 i le aso. Mo le silafia, ia, o le tamaitai Rowena, ia, lea ua faaliuupu lenei aso aua uso ma tuafafine ma nai matua manaoga faapeana ma le faaaloalo lava. Bye. Poloketi mo le tuuitiitia o le mativa i Samoa. PAP, PAP, Poverty Alleviation Project. O le vaega 3 nei, ma ua taua SUPA. Part 3. Part 3, Special Underprivileged Population Assistance. Ua maea taulaga i lo tatou Atua i faiva osi taulaga o lana auauna, le susuga i le faafeagaiga. Ua maea folasia foi le saunoaga autu e le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai. Ae a lenei faamoemoe? Saunoa faafeiloai foi le Peresetene o le Komiti Faufautua. Ae o le vaega lenei o le poloketi mo le tuuitiitia o le mativa i Samoa. Ua sauniuni ma tapenapena i ai le vaega a le HRPP pe afai e toe tusi aao i ai Samoa. O nei uma vaega e tolu o le poloketi mo le tuuitiitia o le mativa e faatino e le HRPP i totonu o le 100 aso muamua pe afai e finagalo i ai Samoa. O le vaega lona tolu o le poloketi mo le tuuitiitia o le mativa o le SUPA, Special Underprivileged Population Assistance. E mafai ona faasamoaina e faapea, fesoasoani mo tagata faapitoa o Samoa. O le faataua e le HRPP o se vaega faapitoa ma taua o le atunuu i le talitonuga maumaututu o le HRPP, e taua tagata uma, e tutusa tagata uma, ae agavaa foi o tatou tagata faapitoa i faamanuiaga faapitoa. O le supa ua faatatauina e faaalu ai le $32 miliona tala Samoa. A tuufaatasi ma le 110 miliona ua faatatau mo le COLA ma le 68 miliona ua faatatau mo le pesega, ona 210 miliona tala Samoa ai o le aofaiga o tupe faatatauina mo le vaega muamua, lua ma le tolu o le poloketi a le HRPP mo le tuuitiitia o le mativa i Samoa. Ae pei ona folasia i faalauiloa muamua, o nei fuainumera e gafatia lelei e tusa ai ma sailiiliga a le tatou Komiti Faapitoa i ai tomai faapitoa i le tapenaina o Tala o le Tupe a le Malo Samoa i tausaga ua tuanai. E le o ni mafaufauga faivavale la, pe o ni numera o se loto, leai. I le ma le isi, o le talaaga o le HRPP e molimauina auā e tautala galuega. E folafola e le HRPP se mea e faataunuu lava. Ia faafofoga mai a o tatou sui nei, e tolu ona vaega eseese. Muamua, fesoasoani mo tagata e i ai aafiaga tumau o le soifua. Disability Benefit Enhancement, faaaluina ai le $5 miliona. Siitaga mai le $100 i le masina sa i ai, le $300 i le masina. Ma manuiaga fou, $200 i le masina mo tagata gafa ma le tausia o i latou. O uiga o latou ia e pei e taua foi lea faa-Peretania mo healthcare workers, latou ia e fesoasoani mo le tausiga o latou o lo o i ai aafiaga tumau. Lua, ia, o le numera lua, ia, o lea ua atu soisoi ia tofa ia Tevita ma le vaega lea i luga. O le vaega lua, fesoasoani mo pepe fou. New Birth Grant Program. Lona uiga, tasi lea atinae lelei mo tatou. O le a fuafuaina e faaalu ai se 11 miliona. Penei, o faamanuiaga fou e $1,000 mo pepe fou uma. Ia o se fesoasoani lea i tulaga moomia i le tausiga o pepe. Faamanuiaga fou, $1,000 pepe fou uma pe a maea faatino tui puipui i le 12, 15 masina. O le faamanuiaga lea mo le uunaia o le soifua maloloina o Pepe, ina ia aua ne i toe tulai misela i Samoa ma isi faamai. 3, leai se lafoga mo taumafa masani. Zero rated VAGST on basic items. Fuafuaina pe 16 miliona le vaega lea. Faamutaina lafoga faaee ae atu i meaai masani e pei o moa, eleni, araisa, falaoamata, susu, ia ma isi taumafa faapena, mo le tuuitiitia o le tau o le soifuaga. Mo le silafia, Faraile nei, aso 20 Iuni, o le a faalauiloa ai le anavatau o le tatou Vaega Faaupufai HRPP i Petesa nei mo Upolu. Ae o le vaiaso fou, aso Lulu 25 Iuni, o le a faalauiloa ai le tatou anavatau i Saleloga mo Savaii. Ae e faaauau pea ia tatou faalauiloa faapenei mo le faamalamalamaina atili o fuafuaga mamao a le HRPP pe afai e toe filifilia e Samoa e taitai lo tatou atunuu. O le ata o le a outou maimoa mai i ai, e molitai atu ai le taua o le fesoasoani i le aveeseina o lafoga mai taumafa masani. Ae o le ata mo pepe fou ma tatou tagata o lo o aafia i aafiaga tumau, o le a faatoa silasila i ai le atunuu i le faailoa i Savaii i le vaiaso fou. Ae silasila mai loa tatou ata. Uso, so es ka mo fai ska kala. Ia la wa fa kuari ke sau mai sau ari ia. Ia, aso ngi sau supo kare. Ale ai ali mangi mo ala usupo ali. A ue va ai ala kale mo. Ue kofo le mo. O le kulaga ua i kākou. Talofa e si ou uso. E ai le isi vaega lea i lalo o le supa le HRPP. A koga koe ai mo ai. Supo. Supa. Special Underprivileged Populations Assistance. Mai o le aveese uma VAGST mai meaai e manaomia aso uma. Sa ua le faaopoopo le tax i kau oloa ia mai le faleoloa. Lona uiga le la aveese. Le la aveese uma mai meaai e manaomia uma e pei o le moa, Sol. Alaisa, Wow. Susu, Susu. Pepa susu. Oh, okay. Ia ma isi. Ai ke le kau ngā la fika le HRPP. Oh, o le kali anga ka kou o le supa. Palota ma loto. Ma aua nge koe vala moa lau supo. Uso, ngale ai ala u supo mpaloka mo le supa. Samoa e, maopoopo mai, palota mo le HRPP. E pani pani lau malo, e i lalo, a o malo, e tuko, e le ai se se e Saunoa tamata tatou vaega e le faailoga tagata. O le a lava le ituaiga pepe, po o le pepe a lou toalua po o le pepe lava, e le fesiligia. O lea ua sosoi le susuga i le fomai ia Papalii, o lea ua faataga mai le taitai, toalua ia te au tagata faatosaga. O le faatosaga o le pepe, a o le ala ma le $1,000 e avatu i lou lima. Ia, talitonu, ia o vela le fala. Ioe. Fai mai ia le patele, sa fai le matou faalaina le vaiaso na tea nei, huli loa lou atalii ave lana taumafataga e tala ai le aso 12. E alu atu lou atalii, ua sami le patele. A lou atalii, ia o lau taumafataga lea na aumai i la tala ai lou aso, a ma tausami. Mai le patele, son, sau i ai. O Iesu, na oti laitiiti lava e le i lua fualaau, a o patele, ai ua fualaau faatolu le aso. Mea lea, talitonu, tau ai sa ko mea ua isi nai. Pe o Samoa le Sui Taitai, o le Aso Faraile, le tatou anavatau atoa lava e avatu ai vaega uma. Ma faalauiloa aloaia ai loa tatou sui tauva. Ia, faamolemole tatou sui tauva e fia fai se tatou talanoaga puupuu pe a maea ia le sauniga lenei. E le tatou polokalame mo le Aso Faraile, ia aemaise foi le malaga atu i Salafai i le vaiaso. Ia mo lenei taimi, ia, fai le tatou tatalo, faamanuia le tatou taumafataga. O lea o lo o sa mai le afioaga Satuala, ia pe a maea le taumafataga, ia aemaise foi ia le pule i Safotulafai, ia o tatou feiloaiga na pe a maea le taumafataga. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. Ia, o le a fai le tatou lotu, ona ta lea o le tatou vii, tatou sisiva ai ma tatou atu ai i fafo. Tatou tatalo. E lagona le agaga fiafia o le faafetai faalogologo atu i le taumafaiga ma tapenaga uma ua mo le lelei o lou atunuu. Mea uma matou te faia e fai fua pe aunoa ma lau afio. Ma o le ala foi lena matou te tuuina atu i ou aao alofa a matou fuafuaga, ia e alofa le Atua, ia e faamanuia matou fuafuaga uma e mautinoa e manuia ai. Ia i ai au faamanuiaga mo i matou uma, meaai ma meainu e tausi ai matou ola, ia e faapaia ma ia saga viia e lou Suafa, ona Iesu. Amene. HRPP. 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 Samoa lou atunuu pele le agaga, Toe aumai lau faatuatuaga, Lau pati e alofa moni lava, Na siitia maualuga lou tulaga. Ua numera tasi oe Samoa i le Pasefika atoa. O ai na siitiaina lou igoa, Le HRPP toe sauloa. O ai na aulelei ai ou taulaga, HRPP. O ai na soo ai ou auala, HRPP. O ai na soo ai le vai ma le paoa, HRPP. O ai na taugofie ai le soifuaga, HRPP. O ai na faia taligalu ma auala laupapa, HRPP. Le Universite o ai na aumaia, HRPP. O ai na faia le tele o faleaoga, HRPP. Sauni laia sau e te palota i le HRPP. O mai, o mai, i lau vaega faaupufai, Ae fia saoloto palota ma le poto, Sau e palota mai. HRPP. HRPP. Ua e masani ia matou aga, E faale fiafia i le tautala, E le matele i ni folafolaga, Ae o galuega e molimau lava. Silasila i lou malae vaalele, O Apia i ou fale tetele, Pei foi o se taulaga vaitele, Tuanai matou i luma lae taalo tele. O ai na suia le itu auala, HRPP. Ua tofu taavale ai le tele o tagata, HRPP. Ua faatamala alu i le maumaga, HRPP. Ua sefe ou vae ua e le toe laa, HRPP. O ai na aumaia TV ma telefoni, HRPP. Faigofie ai na fesootai, HRPP. Ma le cable e sau i lalo o le sami, HRPP. E afe ma afe mea lelei na fai e le HRPP. O mai, o mai, i lau vaega faaupufai, Ae fia saoloto palota ma le poto, Sau e palota mai. HRPP. HRPP. Maea manuia i Upolu ma Savaii, ona o galuega faavaivai.